Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Moo wo moo be lamoyi kaŋ saayiŋ teŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko ali minnu ye a lamoyiroo ke ali ɲaato domandiŋ doroŋ. Bii alamisoo, April karoo tili 7, ko n si naa n niŋ ali ye kacaa, n na ɲoo hakkiloo bulandi Gambiya la saama la. Ka naa ka ɲoo hakkiloo bulandi Gambiya la saama. Because a kummaayaata baake puru n na ɲoo hakkiloo bulandi Gambiya la saama. Gambiya la saama kummaayaata baake. Yuta, sannaya. Gambiya la saama, puru m bee ye ke kiliŋo ti, ka Gambiya la saama dookuu, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Gambiya be tuluŋ kaŋ kuu le la meŋ ye a loŋ ko it's very dangerous. Ɲiŋ Gambiya bankoo niŋ n sonta n ŋa a bula NPP bulu, billahi, kuu be ke la Gambiya la. Kuu be ke la Gambiya la. Kuu be ke la Gambiya la. N be m buloo laa la n kunto, n be a fo la ko muŋ ne ye a tinna ɲiŋ keta, ɲiŋ keta noo ɲaadii. N be a fo la ko ɲiŋ keta noo ɲaadii le. It's very important. Sorry, guys. N be a fo la ko ɲiŋ keta noo ɲaadii le. Because Gambia kuu kiliŋ ne be jee m maŋ wo le understand. Yaya Jammeh la mansakundaa aniŋ Barrow la ɲiŋ mansakundaa is completely different. Yaya Jammeh la mansakundaa, moolu bee silata le, Yaya Jammeh dammaa le tarata ka sikaroo ke. Yaya Jammeh dammaa, because muŋ ne keta, Yaya Jammeh keta mansa ti, wo le niŋ i ye a jiibee, Yaya Jammeh even a la depitewolu faŋolu, wo le ye a tinna i maŋ feŋ soto noo. Because i la salary doroŋ i ka depend wo le kaŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ye a jiibee, Yaya Jammeh la depite jamaa be jee. Woto Yaya Jammeh la depitewolu bee, niŋ i ye i jiibee from 1 to 0, i ye i jiibee, i te depite kontu la noo Yaya Jammeh la depitewolu kono, meŋ ye a loŋ ko sa fo ko a success, a la life is okay right now. Yaya Jammeh la depitewolu 12000. Fabakary Tombong, a ye depiteyaa ke Yaya Jammeh, but miŋ ne mu, n si a fo ko is the longest serving deputy of Yaya Jammeh, Fabakary Tombong Jatta. But Fabakary Tombong Jatta, ali ye muŋ ne je a bulu? So Yaya Jammeh, a la maraloo niŋ President Barrow la maraloo maŋ kiliŋ. Aduŋ Gambiyankoolu, a be kummaayaa la baake puru m faŋolu ye wo understand baake. Yaya Jammeh la maraloo aniŋ President Barrow la maraloo a maŋ kiliŋ ka bankoo kunaani. Because niŋ i ye a jiibee, Yaya Jammeh mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a dammaa le ka sikaroo ke, a dammaa le ka suuɲaaroo ke, a dammaa le ka bankoo kodoo sika, a lafita a ke la ɲaa wo ɲaama, a ye a ke a ɲaama. A dammaa kuŋ kiliŋ pet. Moo bee silata. Moo bee silata cew. Everybody is scared of him. So depitewolu maŋ tara ka feŋ soto Yaya Jammeh la maraloo koto. Ministalu mennu ye a loŋ ko i ka kiliŋ kiliŋ suuɲaaroo ke, minista kiliŋ kiliŋ, i be a fo la ko feŋ be wolu le ye feŋ soto noo Yaya Jammeh la maraloo kono. Because niŋ i ye a jiibee, Yaya Jammeh la ministalu bii, ali a fo n ye, Yaya Jammeh la minista jumaa be jee, niŋ a maŋ ke Mambury Njie ti? Aduŋ Mambury Njie faŋo was broke. He was broke. Mambury Njie, n ka meŋ bee je Mambury Njie bulu bii, ɲiŋ Barrow mansakundaa kono Mambury Njie ye a soto wo le la. A maŋ feŋ soto noo Yaya Jammeh la tiloo la. Jawara mansakundaa la ministalu faŋolu ye meŋ soto, Yaya Jammeh mansakundaa la ministalu maŋ wo soto. It's very important. Jawara mansakundaa la minista ye meŋ soto, Yaya Jammeh minista faŋo maŋ wo soto. Sama naa, a fo a ye doo ke jee. Naa, sama naa, a fo a ye doo ke jee. Yaya Jammeh mansakundaa. So it's completely different. So Gambiyankoolu, fo ali ye ɲiŋ understand baake. N be temboo meŋ to puru ka bankoo bondi, n ka wo le fo ali ye. This is not about partisan. Ɲiŋ maŋ ke party kuwo ti. N ko puru n se deŋ, n na Gambia bondi, Gambia be tooroo meŋ kono, Gambia be bundaa meŋ to, puru ka Gambia ka kuntuntee, Gambia kana joloŋ baa kono. A ti n bee ɲanta ke la family le ti, n bee ɲanta ke la baa kiliŋ faa kiliŋ ti wo kuwo kono. Niŋ i ye a je n ka Yaya Jammeh la waatoo fo ali ye, because maybe moolu maŋ a understand, Yaya Jammeh mansakundaa taata ɲaameŋ, Yaya Jammeh la ministerolu, ali a fo n ye, a la permanent secretary, ali a fo n ye. Yaya Jammeh la permanent secretary jumaa le be jee meŋ ye a loŋ ko i be a fo la ko a ye feŋ soto? Yaya Jammeh la permanent secretary. Yaya Jammeh la permanent secretary jumaa le i be a fo la meŋ ne ko a ye koridaa soto Senegal? With all these 22 years of ruling, a ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Yaya Jammeh ɲiŋ moo wo moo ye a loŋ ko i ko i be miŋ na bankoo kono le, i be a suuɲaa la doroŋ, a ka i karu waasi le. Everybody knows that. Yaya Jammeh maŋ time-o dii moo la. Yaya Jammeh maŋ time-o dii moo la. Everybody knows that Yaya Jammeh doesn't give chance to anybody. But President Barrow mansakundaa, a keta mansakundaa ti meŋ ye a loŋ ko moo bee be sikaroo ke kaŋ. Even junior staffs. Yaya Jammeh mansakundaa kono i be junior staff jumaa le je la, meŋ ɲaa be maa la ka suuɲaaroo ke, ka mansakundaa la kodoo suuɲaa, junior staff? Because moo buka risk taa moo ye. Moo buka risk taa moo ye. Niŋ i lafita ka n kii suuɲaaroo la, n be a fo la i ye le ko i faŋo ye taa suuɲaa. Because niŋ nte taata suuɲaaroo la, meŋ be n tara la jee. A be sama na sa, a sama. I bo jaŋ. Bari saayiŋ ali a jiibee saayiŋ Barrow mansakundaa kono. Jumaa le be Gambia kono, meŋ maŋ a moyi ko dindiŋolu le ye suuɲaaroo ke Gambia Ports Authority? Dindiŋolu, junior staffs. Jumaa le maŋ a moyi, i be Gambia kono jaŋ, ko ite ko i maŋ a moyi ko dindiŋolu le ye suuɲaaroo ke Gambia Ports Authority, dindiŋolu? I ko jelu le suuɲaa miliyoŋ 30 niŋ feŋ, Gambia la kodoo. Gambia la kodoo. I ye a je saayiŋ, wo le ye a tinna nte ko, Gambiyankoolu, m bee taa niŋ hakkiloo la. N kana patiyo jiibee baake. Bari n na bankoo jiibee baake. N na bankoo, a be level meŋ ye a loŋ ka a fo for sale. A be luumoo le to. Gambia bankoo be luumoo le to as we are speaking right now. I be kiliyaanoolu le ɲini kaŋ, kiliyaanoolu mennu bi naa a saŋ na. Gambia bankoo be wo stage le to. The only people, moolu mennu ye a loŋ ko, wolu le si Gambia stop noo, wolu le si a balaŋ ka a je ko Gambia te waafi la, wolu le mu opposition dipitewolu. Gambiyankoolu, ali faŋolu ye a jiibee baŋ. Alhaji Ousainou Numukunda Darboe. Bii, niŋ a tara bii, wo le mu Gambia la mansakundaa ti, wo le mu Gambia la president ti bii, m be Gambia je la another level le to as we are speaking. Bari, feeroo jawoolu keta. Feeroo jawoolu keta, tiɲaari jawoolu keta. Feeroo jawoolu keta. Moolu denta. I ye Gambiyankoolu nakari. I ye Gambia la kartee fewo taa, i ye a mini-mini ɲoo kono. Saayiŋ Gambia diŋolu saayiŋ, n lafita meŋ na wo le ɲiŋ ti ko ntolu bee ye a loŋ ne meŋ ke. Saayiŋ, ali m bee ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti baŋ, m bee ye kafu n na kartewo sika n na a dii opposition dipitewolu la. Saayiŋ, bankoo ye taa check and balance. That's the only way. Because bii-biilaa la, niŋ ali ye Gambia sika, ali ye a dii NPP la. As we are speaking right now, ali ye Gambia sika, ali ye a dii Barrow niŋ a la mafia la, i be bankoo waafi la, i be Gambia waafi la. I be Gambia sika la, i be a waafi la. Niŋ ali ye Gambia sika, ali ye a dii Barrow niŋ a la moolu la. Fo ali lafita i ye Gambia waafi? Fo ali lafita ɲiŋ na puru i ye Gambia waafi, ali lafita wo le la baŋ? Ali lafita puru i ye Gambia waafi? Niŋ a tara ali lafita puru i ye Gambia waafi, woto ali kartewo sika, ali ye a dii NPP la dipitewolu. Bari moo wo moo ye a loŋ ko bii, i lafita Gambia la, i lafita baluwo ye sooneyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, i lafita taa niŋ naa ye sooneyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, i lafita ka a je ko mansakundaa dookuulaa le joo-kendoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo wo moo ye a loŋ ko i lafita Gambia ye taa ɲaato, m be meŋ fo la i ye wo le ɲiŋ ti ko, i ye i la kartee kesoo sika, i ye a dii moo la meŋ ye a loŋ ko wo le opposition. Naam. I ye i la kartee kisoo sika, i ye a dii moo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu opposition ti. That is the only solution meŋ ye a loŋ ko bii wo le si Gambia bondi noo. Ali bee ɲaa je le. Sanji jelu keloo be keeriŋ Casamance bankoo kaŋ? Sanji jelu? Casamance la keloo naminaŋ Gambiyankoolu bondi Gambia la kara doo la, ka taa ka i sindi kara doo la, aniŋ wo maŋ soto. Bari Casamance la keloo, a ye refugeeolu bondi naŋ Casamance bankoo le kaŋ ka i dundi Gambia kono. Bari a maŋ Gambia diŋolu taa ka i ke refugeeolu ti i faŋolu la bankoo kaŋ. Hay. So the only solution right now, puru Gambia ye a faŋ soto noo right now, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambiyankoolu ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Gambiyankoolu ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. N na kartee kisoo sika ŋa a dii opposition depiteolu la puru ka Gambia kanta. Puru ka Gambia bali konkoo la. Puru ka Gambia naafuloo kanta. Puru ka a je ko dookuwolu mennu be ke la Gambia kono, dookuwolu ɲinnu ye ke Gambia nafaa ti, i kana ke moo kunna kiliŋo la nafaa ti. Niŋ a tara Gambian wo Gambian diŋ wo Gambian diŋ, i be lafiriŋ puru Gambia ye ke wo ti, woto bii i la kartee kisoo i be a sika la i ye a dii opposition depiteolu la. In fact, aniŋ a tara ite maarii faŋo, i la kartee kisoo initially i ye a dii. Aniŋ a tara faŋo, even if you voted for President Barrow, aniŋ a tara mennu ye a loŋ ko i ye i la kartee kisoo sika, i ye a dii President Barrow la during the presidential, m be temboo meŋ kono, niŋ a tara moo wo moo laata Gambia la, moo wo moo ye a loŋ ko bii Gambia ɲanta ka bo le, Gambia ɲanta ka taa ɲaato, n na meŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko i la kartee kisoo, i ɲanta ka a sika, i ye a dii opposition depiteolu la, meŋ mu UDP ti. Meŋ mu UDP ti. Check and balance. If there is no check and balance, I am telling you, ɲiŋ bankoo m be duŋ na problemoo kono, m be duŋ na economic problemoo kono, n na bankoo la fankoo m be problemoo soto la a kono, n na bankoo la baluwo m be problemoo soto la a kono, n na bankoo la taa niŋ naa m be problemoo soto la a kono, but n na bankoo cokuɲooloo faŋo ntolu dammaalu teema m be problemoo soto la a kono. If we voted for the NPP candidates, adamadiŋolu dammaalu teema, problemoo semboo be wara la adamadiŋolu dammaalu teema. If anybody voted for these NPP candidates, and in fact, kuu kiliŋ be jee doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko Gambiyankoolu, m bee ye sii n miira baŋ. NPP la ɲiŋ depite dindiŋolu, i be moo wo moo je la aniŋ feɲoo. I be doolu je la baa feɲoo, i be doolu je la suu feɲoo, i be doolu je la wolu niŋ dakoo, i be doolu je la wolu kono tasibiyoo. Gambia, fo wo bee maŋ ali miira baŋ? Gambiyankoolu, fo ali maŋ sii ali ye wo bee miira baŋ? Wo taamanseeroo wo ye muŋ ne ke Gambia la? Wo taamanseeroo wo ye muŋ ne ke Gambia la? Kabiriŋ ali ye Yaya Jammeh je. Kabiriŋ ali ye Yaya Jammeh je, a ye tasibiyoo sika, a ye dakoo sika, a ye Gambia duŋ muŋ ne kono? I ye a loŋ, feŋo funandiŋ karaŋo le kummaayaata jee baake. Nte maŋ tara ka diyaamu komeŋ ka Yaya Jammeh taa ka a kacafi, no. But n lafita meŋ na puru Gambia ye karaŋ kunuŋ na, i ko niŋ i karanta kunuŋ na, saama ka dadaa noo le. But niŋ i maŋ karaŋ kunuŋ na, saama si tiɲaa noo le. Wo le ye a tinna m be Gambiyankoolu daani na puru m bee ye karaŋ kunuŋ na. Kunuŋ n na meŋ je, kunuŋ n tarata meŋ kono, bii niŋ n na wo fanaŋ je bii, fo wo maŋ ɲaŋ na ka n kijoo farandi baŋ ka a fo ko kunuŋ. Haa, kunuŋ n tarata nuŋ ɲiŋ masiiboo le kono. Kunuŋ. Seku Jaaju niŋ a la dokondiŋo niŋ a la tasabayoo. Alhaji Jawara niŋ a la feɲoo. Fo saajii feɲoo le mu baŋ, fo baa feɲoo le mu baŋ, fo suu feɲoo le mu baŋ. I niŋ i be yaayi la. Bile Tunkara niŋ a la naafa wulaŋo. Bile Tunkara niŋ a la naafa wulaŋo be yaayi la dulaa bee to. Bari Gambiyankoolu, fo atolu maŋ a loŋ ko, bankoo wo bankoo ye a loŋ ko, i ye i faŋ soji jalaŋo la, wo bankoo ɲiŋ wo ka kasaara le. Aniŋ Isilaamoo la karoo la faŋ. Bankoolu mennu ye a loŋ ko i ka i faŋ soji jalaŋo la. Bari ɲiŋ moolu, ali maŋ a loŋ ko jalaŋo la taamanseeroolu ka i munu wolu le la. Jalaŋo la taamanseeroo, i ka i munuŋ wolu le la. Woto Gambiyankoolu, n si n hakkiloo tu baake. N maŋ taa dulaa to foloo. Right now le NPP loota. NPP fele i ye a kumaasi ka moolu silandi. Ka alikaaloolu silandi, ka seefoolu silandi, ka civil servantolu taa ka i silandi. A government, a party meŋ ye a loŋ ko, partiyo meŋ ye a loŋ ko a maŋ kari naani faŋo ke mansayaa la foloo. Partiyo meŋ ye a loŋ ko kari naani a maŋ a ke mansakundaa foloo. A ko seefoolu ye ko, Allahu akbar. A ko seefoolu ye ko naa ali suutee le, atolu seefoolu mennu ye a loŋ ko, ali la kumakaŋo ɲiŋ ali a record. Partiyo meŋ ye a loŋ ko a maŋ kari naani faŋo ke mansayaa la foloo, wo partiyo diŋolu ka loo, wo partiyo la chairmanolu ka loo, i ka a tandi seefoolu la ko itolu le semboo warata wo seefoolu faŋolu ti i la tundoolu la. Wo partiyo la chairmanolu ka a tandi, i ka a tandi seefoolu la, i ka a tandi alikaaloolu la ko, i ka a tandi kumandaŋolu la ko, i ka a tandi aniŋ fo mansakundaa dookuulaalu, i ka a tandi i la ko, niŋ alitolu, Allahu akbar, Gambiyankoolu. Je, partiyo meŋ ka wo ke, ka poliisoolu silandi. Moolu mennu faŋolu daa maŋ taa politikoo kono ka i silandi. Partiyo meŋ na chairmanoo ka wo ke, a maŋ kari naani ke mansayaa la foloo, ali ye a miira niŋ ali taata wo ye sanji 5 ke jaŋ, sanji 5 koteŋ, ali ye a miira wo partiyo moolu, wolu be muŋ kuu le ke la? We should all learn. Gambiyankoolu, n ko, ali kana soŋ puru nimisoo ye n tara. Ali kana soŋ nimisoo ye n tara. Niŋ ali ye karte kisoo sika, ali ye a dii NPP la ɲiŋ dipitewo la, ali be nimisa la, anduŋ nimisoo be bula la nimisoo le kono, nimisoo meŋ ye a loŋ ko n te a dandulaa faŋo soto la. Bubu Dramé hinana. Bubu Dramé ko, a ko niŋ Basse dipitewolu boyita. Bubu Dramé fo kaŋ. A ko niŋ Basse dipitewolu boyita, a ko i be a make sure la le ko Basse kono jee mansakundaa dookuulaalu mennu be Basse kono, i be i la dookuwo tiɲaa la. I be a make sure la le ko Basse seefoo i be a la dookuwo tiɲaa la. URR muumee, seefoolu mennu be URR i be i la dookuwo tiɲaa la. Alikaaloolu mennu ye a loŋ ko be URR i be i la dookuwo tiɲaa la. I ka alikaaloolu mennu joo i te i joo la. NPP la staffsoolu mennu ye a loŋ ko i ka i joo Gambia la kodoo la, kaatu m maŋ kodi loŋ NPP bulu, n maŋ a moyi ko NPP ye fundraising ne ke, ka a fo ko NPP ye fundraising ne ke, moolu ye ɲiŋ kodi naŋ kam la kafu ɲoo ma. But NPP ka naafuloo meŋ bondi Gambia la rankesoo kono. Niŋ i ko Gambia rankesoo, i si a fo ko i maŋ a sign Mambury Njie yaa. N ko, ali kana Gambiyankoolu neenee, ali kana ɲoo filindi. NPP ka naafuloo meŋ bee dépense, Gambiyankoolu la kodoo NPP ka wo le dépense. Niŋ moo wo moo maŋ a loŋ, n si ɲiŋ fo i ye. NPP ka kodoo wo kodoo dépense, i ye motoo saŋ meŋ na baŋ, Gambiyankoolu la kodoo le mu. I ka kodoo meŋ bee taa ka maanoo saŋ, ka sukuroo saŋ, ka feŋ wo feŋ dii Gambiyankoolu la, wallahi summa wallahi ali la kodoo le mu. Niŋ i ye n ɲininkaa muŋ ne ye a tinna n ko Gambiyankoolu la kodoo le mu, itolu ko a buka sign Mambury Njie yaa, n si a fo i ye ko kabiriŋ NPP la ɲaatonkoo ka naa mansayaa la, wo kodi maŋ tara a bulu, kodoo meŋ ye a loŋ ko a be a sika la puru ka Gambiyankoolu soo a la, a kodi te a bulu. A kodi maŋ tara a bulu. A feŋ te a bulu, feŋo meŋ ye a loŋ ko a si a sika noo ka Gambiyankoolu soo a la, a feŋo maŋ tara NPP-nkoolu la ɲaatonkoo bulu. Gambia fo m be moo kalamuta jaŋ. Jumaa le maŋ a loŋ President Barrow la fankoo be nuŋ ɲaameŋ wo tumoo? Jumaa le maŋ a loŋ President Barrow be level jumaa le to in term of money, kodoo la karoo la, tumoo la meŋ ye a loŋ ko a be ke la mansa ti? Jumaa le maŋ wo loŋ? Ali be wo fo la jumaa le? Ali kana ɲoo neenee, ali kana tuluŋ ɲoo la, ali kana semboo sika naa dii moolu la, semboo meŋ ye a loŋ ko saama wo semboo le be ntolu faŋolu batandi la. Bari a fele, m maŋ jamfa foloo, kari naani a maŋ sii foloo, Bubu Dramé ka wuli a ka loo, a ko, i be a make sure la ko, NPP, niŋ NPP dipiteolu maŋ gaɲee Basse, i be a make sure la ko i be seefoolu la dookuwo tiɲaa la. I be a make sure la ko, moolu mennu ye a loŋ ko i be mansakundaa dookuwo la jee sobita la ko, wolu le ka duŋ moolu kaŋ puru i kana kartoo fo NPP ye. I be a make sure la ko i be i la dookuwo tiɲaa la. I be a make sure la i be kumandaŋo la dookuwo tiɲaa la. I be a make sure la ko even alikaaloolu i be i la dookuwo tiɲaa la. Aniŋ fo ali la alikaaloo. De. Aniŋ fo ali la alikaaloo. Alikaaloo meŋ ye a loŋ ko wo faa, wo nta wo baa, wo lee, wo saata, wo loo. Bubu Dramé ko NPP le ye semboo soto. Partiyo meŋ ye a loŋ ko fo m be bii meŋ kono a maŋ kulliyoo ke noo. Wo partiyo le ye semboo soto puru ka alikaaloo bayi. Wo partiyo le ye semboo soto puru ka seefoo bayi. Wo partiyo le ye semboo soto puru ka kumandaŋo bayi. Wo partiyo le ye semboo soto puru ka mansakundaa la dookuulaa sika ka a bayi. De, Gambia, muŋ ne be keriŋ? Muŋ ne be keriŋ Gambia? Fo ali be soŋ na wo la? Ali be soŋ na le ko puru Bubu Dramé niŋ a la moolu ye tuluŋ Gambia la? Ali be soŋ na le ko President Barrow niŋ a la ɲiŋ moolu ye tuluŋ Gambia la? Hey, Gambia. Hey Gambia. Woto m be ali daani la. Moo wo moo ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i ye a make sure i ye i la dimbaayaa kumandi, wallahi summa wallahi, ali naa kafu ɲoo ma. I la dimbaayaa kumandi, ali la party kuwo bula, ali la dimbaayaa kumandi, ali a fo i ye ko i ye i la kartoo sika, i ye a dii UDP la, puru Gambia ye a faŋ soto noo, puru Gambia ye a faŋ soto noo baluwo la karoo la, puru Gambia ye a faŋ soto noo suuɲaaroo niŋ tapaleyaa niŋ nakarantuŋo meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, puru a ye bo noo Gambia kaŋ, a ye bo noo nte kaŋ, a ye bo noo i diŋo kaŋ, a ye bo noo i faamaa kaŋ, a ye bo noo i mama kaŋ. A si ke noo ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na kartoo sika n ŋa a dii UDP la candidateolu la, woronto n na kartoo sika n ŋa a dii potential independent candidatesolu la. That is the only way meŋ si Gambia bondi noo. Niŋ moo wo moo maŋ laa n na, wallahi, if you voted for any NPP candidate, i naata ɲiŋ karte, ɲiŋ député buŋ kono, a be ke la Gambia ye masiiba baa le ti, anduŋ bii n si a fo ali ye, kunuŋ n ŋa a fo ali ye le bii m be meŋ kono. Niŋ ali maŋ n lamoyi, ali ye kartoo sika kotenke, ali ye a dii NPP la députéolu la, m be duŋ na meŋ kono, wo le semboo be wara la bii m be meŋ kono. M be duŋ na meŋ kono, wo le semboo be wara la bii m be meŋ kono. Bii businessmanolu, i ka compagnie taa, i ka a too sambendi compagnie la, ka a fo ko i ye dookuwo dii wo le la, puru naafuloo be kala la naa la ɲaameŋ, wo compagnie too la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye a tara compagnie bulu maŋ maa, a si maŋ maa. Money laundry. Naafuloo ka duŋ bankoo kaŋ, a buka duŋ aniŋ banki la. Naafuloo ka duŋ bankoo kaŋ, mais naafulu munkoo meŋ ye a loŋ ko i ka a muta buloo kono, i ka a samba naŋ, i ka a dundi marsewo kono, naafuloo baa, na Gambia la kodoo ka jii, niŋ wo siyaata bankoo meŋ kaŋ, wo bankoo fanaŋ na marsandisoo fanaŋ ka tiɲaa le. Because muŋ ne keta, naafuloo ka naa le, a buka naa niŋ banki la siloo la. Niŋ naafuloo meŋ ka naa niŋ banki la siloo la, wo le ka bankoo la naafuloo wirikoo barakandi. Bari niŋ naafuloo meŋ ka naa, moolu ka naafuloolu meŋ ke i la jufoolu kono, ka naafuloo ke suitcaseolu kono, i ka a dundi bankoo kaŋ, i ka naa wo kodoo taa, wo foreign currency taa, i ka i faliŋ bankoo kaŋ through local money exchange. I ka kodoolu samba le, i ka i faliŋ bankoo kaŋ through local people. In fact, they don't even go to Western Unions, they don't go to MoneyGrams, they don't even, i buka taa faŋo dulaalu mennu ye a loŋ ko wolu le register la mansakundaa, dulaalu mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ Central Bank be dookuwo la, i buka wo kodoolu faliŋ wolu yaa. Bari i ka kodoolu faliŋ jumaalu le yaa? Wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ silakaŋ loolaalu mennu ye a loŋ ko i ka kodi faliŋo ke, i ka wo billion billion taa, i ka i faliŋ wolu le yaa, niŋ a diyaata i ye any rate, i lafita any rate le, i ka a faliŋ wolu yaa wo le la. Wo kodoo ɲiŋ, wo le ka a tinna bii doolaaroo semboo be warariŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, euro semboo be warariŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I na mina moyi ko Yaya Jammeh tiloo la, wo tumoo meŋ ye a loŋ ko tilimmaliyaa ka ke hani Senegal bankoo kaŋ, i buka soŋ silakaŋ loolaalu ye faliŋo ke, i ka maabo le. Bari niŋ i ye a je bii bamboo i futata jee, moo ka i kumandi, a ko i ye ko, ko jelu faa la, ko jelu faa la, ñaata nga am? I lafita jelu le faliŋ na? A buka sila feŋ na faŋo. Yaya Jammeh tiloo la, puru a ye na naafuloo taa, a ye a control noo, a ye meŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye control le, a ye a make sure ko no illegal foreign exchange. No illegal foreign exchange. Wo le ye dalasoo murundi nuŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, waati sotota, dalasoo stable ta, doolaa i ka a faliŋ noo dalasi 45 la, kabiriŋ wo keta doroŋ marsandisoo fanaŋ daa jiita. Kabiriŋ wo keta doroŋ marsandisoo fanaŋ daa jiita. Because muŋ ne keta, a ye foreign currency le control. For example, saayiŋ, niŋ i ye a jiibee saayiŋ, i taata duniyaa la marsewo kono. I taata duniyaa la marsewo kono, i ko i ye ko maanoo la ton kiliŋo, i ka a waafi $350 le la. Maanoo la 1 ton, $350. I ka a waafi wo le la. Ton kiliŋo, ton wo ton, mani boto 20, wo le mu tonoo ti. Mani boto 20, tonoo mu wo le ti. Bari i ka mani boto 20 ɲiŋ tonoo ɲiŋ, i ye a saŋ dollar kodoo, ka a bondi naŋ kabiriŋ i ye a saŋ daameŋ to, fo ka a samba naŋ to the Gambia port. Ton wo ton i ka a saŋ, I mean, dollar kodoo 350, i ka a saŋ wo le la. Bari saayiŋ wo maanoo ɲiŋ naamoo buka joo jee ɲaa wo ɲaama. Bari saayiŋ niŋ i ye a jiibee saayiŋ, wo moo meŋ ka wo taa wo marsandisoo ɲiŋ saŋ, a ka marsandisoo waafi, a ka a waafi aniŋ dalasoo le la. Dalasoo meŋ be a bulu, niŋ a lafita dalasoo la, niŋ a lafita dalasoo la moo bulu meŋ ye a loŋ a ka loo siloo le kaŋ, a ka dalasoo waafi a ma dolaaroo, dolaar kiliŋ kiliŋ, a ka a waafi a ma dalasi 55 le la. Dalasi 55. Saayiŋ wo dalasi 55 ɲiŋ, a be wo le multiply la. Wo le taa, a be wo le taa la, a ye a divided by 1500. Wo mu how many dollars le ti? So wo le ye a tinna marsandisoo daa ka sele. This is about economy. N na karaŋo maŋ jamfa jee de, n na fahaamoo maŋ jamfa jee de, bari n na meŋ loŋ n ka wo le fo ali ye, n na a fo ali ye ɲaameŋ tiŋ, moo Ali Mambuda Njai, niŋ a siita a be tooɲaa fo la, a be tiliŋ na niŋ Ala subhanahu wa taala teemoo la, n ka meŋ fo teŋ wo le be keriŋ. Bii bii laa bii, niŋ dolaaroo jiita, for example, bii bii laa, niŋ a ye a tara, for example, in the market, dollar kodoo, dollar kiliŋ kiliŋ a ka waafi noo. Dollar kiliŋ kiliŋ, for example, i ka a faliŋ Gambia bankoo kaŋ, dalasi 45. This means ko dalasi 10. Dollar kiliŋ kiliŋ dalasi 10 ne ka bo jee. Dollar kiliŋ kiliŋ dalasi 10 ne be bo la jee. Meŋ ye a loŋ ko wo le be bo la jee. Dollar kiliŋ kiliŋ dalasi 10 ne be bo la jee. How many dollars is one bag of rice? Bii m be temboo meŋ kono, maani bootoo mu jelu le ti, maani bootoo meŋ daa soneyaata a bee ti, i ka a waafi jelu le la, dalasi 1500 dalasi 515. Dalasi 1500 dalasi 515. Niŋ i ye wo faliŋ, i ka doolaa faliŋ meŋ na bii, dalasi 55. Doolaa ka faliŋ jelu le la bii, dalasi 55, doolaa kiliŋ. Saayiŋ wo dalasi 55 ɲiŋ, i ye wo bondi dalasi 1500 kono, wo mu doolaa jelu le ti? Wo be ke la doolaa jelu le ti? Wo be ke la doolaa jelu le ti? Ali maakoyi, ali wo calculate n ye baŋ. 55 divided by 1550. Wo be ke la jelu le? Well, it's almost 25. Well, it's almost 30, I mean, $30. Right. If my memory could serve me, let me calculate that one, by the way, because n lafita ka ɲiŋ proportional dii ali la le, puru Gambiyankoolu ye a understand. We are not here, we are not joking, we do research. N ka research le ke, n ka kisisiroo le ke kuwolu to, janniŋ n ka findi ka naa a fo ali ye, because it's very important. 1550 divided by 55. Wo mu doolaa 28 le ti. Doolaa 28. Doolaa 28, wo mu wo le ti. Saayiŋ, niŋ i ye a jiibee saayiŋ, m be temboo meŋ to saayiŋ, this means ko saayiŋ, doolaa kiliŋ wo kiliŋ, dalasi 55. So wo le ye a tinna bii, marsandisoo daa jawuyaata. Bari saayiŋ niŋ i naata i ye a jiibee saayiŋ, Gambiyankoolu, n ka meŋ fo i ye teŋ de, wo niŋ kuluŋo meŋ ka a sama naŋ, niŋ i ye a je a ka futa wo palaasoo bee to, a ka talaa noo le. Bari kuluŋo meŋ ka a sama naŋ, wo kuluŋo fanaŋ ka loojali le ke baa kono. Wo le ye a tinna ko puru i ka serious mansakundaa soto jee a kummaayaata baake le. Because kuluŋo meŋ fanaŋ ka mee baa kono, wo kuluŋo ɲiŋ a ka loo wo loo ke baa kono, a ka a joo le. I ka a fo le demurrage. Kuluŋo ka loo meŋ ke baa kono, a be koleŋ niŋ i ye taxi taa. Town trip o, niŋ i ye a taa, i ko town trip o, i ko i ye n samba Brikama. A ye i samba Brikama, i ko a ye ko loo i ye n batu. Aniŋ niŋ town trip o ye i samba Brikama, a ye i jindi doroŋ, niŋ a futata doroŋ, a ye i jindi doroŋ, a ye muru naŋ. Aniŋ town trip o ye i samba Brikama, i ko a ye ko loo i ye n batu for 1 hour or 2 hours, i be a joo la jelu le la? You have to expect ko i be wo joo la meŋ na, wo le be siyaa la. Meŋ be loo la a ye i batu, i be wo joo la meŋ na, wo le be siyaa la. Meŋ be i samba la Brikama, a ye futa doroŋ, a ye i jindi, a ye muru naŋ. Saayiŋ i be a je la ko i be kuluŋo fanaŋ joo la jelu le la. Because kuluŋo fanaŋ niŋ a naata Gambia kono, because this Gambia government is not serious. Niŋ kuluŋo naata jaŋ, janniŋ kuluŋo ka marsandisoo faŋo jindi, wo ka waatoo jelu le fanaŋ taa? Wo ka waatoo jelu le taa? Wo fanaŋ kummaayaata baake. Wo ka waatoo jelu le taa, Gambiyankoolu? Wo fanaŋ kummaayaata baake. Wo fanaŋ kummaayaata baake. So, for example, saayiŋ, 45, let's do this math. N lafita n na math ɲiŋ ke jaŋ doroŋ. Aniŋ n na ɲolu mennu ye a loŋ ko i maŋ karaŋ, because i ye ɲiŋ dulaa je le. Karannaalu ye i baŋ ne ka ɲiŋ dulaa koyindi mbaamaa le ma. So n lafita ɲiŋ math ɲiŋ, ɲiŋ calculation o ɲiŋ, because n lafita le moo bee ye ɲiŋ loŋ. Because niŋ i ye a je m be ɲiŋ calculation o ke la, especially maanoo la karoo la. M be n na calculation o meŋ ke la teŋ, niŋ i ye a je m be a ke la, especially maanoo la karoo la. Because n ŋa a jiibee le ko Gambia diŋo bee ka baluu maanoo le. Gambia diŋo meŋ be a fo la ko m buka maanoo domo, wo maŋ siyaa. So n lafita n na mathematics ke jaŋ. Because it's very important. Gambia diŋo meŋ buka maanoo domo bii, a maŋ siyaa de. So n lafita meŋ na wo le ɲiŋ ti ko, n lafita ɲiŋ dulaa ɲiŋ. If somebody can record this portion for me, ka ɲiŋ dulaa ɲiŋ record n ye very well, i ye a janjaŋ ne forumolu kono, because a kummaayaata baake. A kummaayaata baake. A kummaayaata baake. It's very important. A kummaayaata baake. A kummaayaata baake. Saayiŋ, for example, saayiŋ, n lafita meŋ na doroŋ saayiŋ. Let's take this as a lesson now. N baadiŋolu, ali i lamoyi aniŋ hakkiloo la. N ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, Gambia be koleyaa meŋ kono, businessmanolu, mafiyalu, wolu le ye Gambia sika ye a bula ɲiŋ kono. Wo mafiyalu niŋ jumaa le be dookuwo la, wo mafiyalu niŋ President Barrow be dookuwo la. Ali ka a moyi, kafoo meŋ ye a loŋ ko, businessmanolu meŋ ka a fo a ye ko Futa Enterprise, Kalilu Waage la kafoo, Kalilu Waage la businessoo ɲiŋ. Businessoo meŋ ye a loŋ ko a la naafuloo ɲiŋ, a ka naa raw cash. A buka naa niŋ banki la faŋ. A la naafuloo meŋ ka naa niŋ banki la, wo buka siyaa. A la naafuloo ka naa niŋ raw cash la, raw cash. Naafuloo munkumaa, wo le ka naa, a buka tambi aniŋ na banki la. A lafita faluwo ke la ɲaa wo ɲaama, a ka a ke wo le ɲaama. Niŋ a lafita ka taa fiiroo la, Gambia diplomatic passport le be a bulu. A buka kodoo dindi through the bank de. A ka kodoo munkumaa le sika, kodoo coroo sumaa, a ka wo le sika. A ka wo le sika Gambia bankoo kaŋ ɲaa, niŋ a ye taa ka taa marchandise saŋ. A buka a dundi aniŋ banki la, puru ka na bankoo la fankoo wulindi. A ka kodoo bula suitcase le kono, a niŋ a ye bo jaŋ, a niŋ a ye taa. Ali ye a loŋ ne wo ka kasaaroo jaŋ ne ke bankoo la fankoo to. Ka naafuloo munkumaa sika, ka bula plane la, kaatuŋ diplomatic passport le be ite bulu, moo buka ite charge. I niŋ bankoo naafulu munkumaa le ka bo naŋ, i niŋ bankoo naafulu munkumaa le ka naa. I niŋ bankoo naafulu munkumaa le ka naa. Saayiŋ ali a jiibee, n baadiŋolu, saayiŋ. Niŋ a tara, for example, moo ka maanoo saŋ, a ka maanoo saŋ Vietnam. A ka maanoo saŋ Vietnam $400. $400 a ka maanoo saŋ wo le la Vietnam. $400 niŋ i ye a taa i ye a muta i ye a faliŋ. Niŋ a tara, for example, $400 multiplied by 45. Niŋ bii dollar kodoo be 45 dalasi le. $400, wo be ke la jelu le ti? A be ke la Gambia kodoo dalasi 18,000 le ti. Gambia kodoo dalasi 18,000 a be ke la wo le ti. Wo dalasi 18,000 wo ɲiŋ, Gambia kodoo ɲiŋ. I ye a taa la siidulaa 20 aniŋ siidulaa 20. Bari toni 1 mu mani boto 20 ne ti. Toni 1 ka kaaɲaŋ mani boto 20 ne fee. Saayiŋ i ye mani boto saŋ, i ye mani boto 20 saŋ, mani boto 20 i ye a saŋ dalasi 18,000, i ye mani boto 20 saŋ wo le la. Ka a samba naŋ fo ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, mani boto 20. Saayiŋ wo maanoo kiliŋ kiliŋ saayiŋ, i ye a divide by 20. A be ke la ko wo maanoo kiliŋ kiliŋ, i si a waafi noo Gambia bankoo kaŋ jaŋ niŋ a siyaata. Because niŋ i ye wo divide, this mean ko mani boto kiliŋ wo mani boto kiliŋ, a maarii ye a saŋ dalasi 900 le. Mani boto kiliŋ, mani boto kiliŋ, a maarii ye a saŋ, businessman o ɲiŋ ye a saŋ, ka a bondi naŋ, a ye a saŋ daameŋ fo ka naa futa Gambia port to jaŋ, a maarii ye a saŋ dalasi kodoo, dalasi 900 la. Dalasoo 900 a maarii ye a saŋ wo le la. Bari tonoo mu dalasoo 18,000 le. Niŋ a tara saayiŋ, dollar kiliŋ wo kiliŋ mu dalasi 45 le ti. Bari saayiŋ niŋ i ye a jiibee be temboo meŋ to saayiŋ, moo ka maanoo saŋ Vietnam. Dollar kodoo, a ka a saŋ jee dollar kodoo 400. Saayiŋ wo dollar kodoo ɲiŋ 400, niŋ i ye a tara bii m be temboo meŋ kono bii, dollar ka faliŋ meŋ na Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wo le mu dollar kiliŋ, dollar kiliŋ, i ka a faliŋ jaŋ, i ka a soto jaŋ 55 le la. Saayiŋ, i be a jiibee la ko dollar 400, niŋ i ye a taa, i ye a multiply by 55. A be ko maani boto kiliŋ wo maani boto kiliŋ, businessman o ka a saŋ. So, a be ko maani boto 20, businessman o ka a saŋ dalasi 1000. Wulu 22, a ka a saŋ wo le la, a ka maani boto 20 saŋ, dalasi, a ka maani boto 20 saŋ Vietnam, fo a ye futa Gambia la poroo to, dalasi wulu 22, a ka a saŋ wo le la. This mean ko maani boto kiliŋ wo maani boto kiliŋ, a ka a saŋ meŋ na Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a ka a saŋ meŋ na Vietnam bankoo kaŋ, wo le mu dalasi 1100 dalasi. Ka a bondi naŋ Vietnam, fo ka a samba naŋ Gambia la poroo to, dalasi 1100 dalasi 100. Saayiŋ wo difference o jiibee baŋ, dalasi 200 difference o le be wo to. Dalasi 200 difference o le be wo teema. 900, 1000, dalasi 100. 900, 1000, dalasi 100. Saayiŋ a be ko 200. 200 i ka wo le laa, wo le be laariŋ a kaŋ. Baataroo, jumaa le ye wo 200 saabu? Mansakundaa meŋ be siiriŋ bankoo kaŋ, wo le ye a saabu, wo 200, because wo mansakundaa ɲiŋ, a maŋ any regard soto, a maŋ miiroo soto, a be economy ɲiŋ, a be a control la ɲaameŋ. A maŋ miiroo soto ka a je ko dalasoo semboo be wara la noo ɲaameŋ, a maŋ miiroo soto ka a je ko dalasoo be jii la noo ɲaameŋ, kaatu wo mansakundaa, even naafuloo meŋ ka bo naŋ duniyaa bankoolu kaŋ, niŋ a naata a buka a faliŋ na central bank faŋo de, a ka naafuloo muŋ kumaasi ka, a ye kodi falinnaalu kumandi mennu ka loo siloo kaŋ. Kodi falinnaalu mennu ka loo siloo kaŋ, a ye i kumandi, a ye bankoo la naafuloo faliŋ i ma. Mambuda Njaay ka wo le ke. President Adama Barrow ka wo le ke. A ka mennu kii kodi faliŋo la nee loŋ. Moolu le ka, i ye a loŋ, a koleyaata m ma, because mennu ka kodi faliŋo ke jaŋ, n na wolu loŋ. Bari i ye a loŋ, nte buka lafi ka diyaamu siyo la baake. Aduŋ niŋ n diyaamuta fanaŋ, it's not about n ka diyaamu siyo la, but n ka diyaamu because they are the people doing it. So Gambiyankoolu saayiŋ, n lafita m bee ye ke hakkili kiliŋo ti ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Wo si faliŋ noo ɲaadii le, wo si control noo ɲaadii le? Niŋ a tara n na dipitewolu soto dipite buŋ kono, dipitewolu mennu ye a loŋ ko i be sii la i ye Minister of Finance kumandi, i ye luwaa landi, luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le be mara la naafuloo la duŋ niŋ a la fintoo la. Niŋ luwaa koloŋo laata, ka a je ko moo maŋ ɲaŋ na ka naafuloo kodi coroo sumaa sika, meŋ siyaata miliyoŋ ti, dollar kodoo miliyoŋ ka a sika ka a bula suitcase kono, ka a dundi naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, niŋ a maŋ ke central bank ti, n ka kuma le fo, niŋ luwaa koloŋo laata jee, businessman te haaɲi la ka a ke. Businessman te haaɲi la ka kodi coroo sumaa sika, meŋ siyaata miliyoŋ ti. Bii Senegal bankoo meŋ mu Senegal bankoo ti, bii hani i ka finti Senegal le kono, i ka a fo i ye le ko dollar kodoo jelu le be i bulu, euro kodoo jelu le be i bulu, hani i ka finti le, sikondi i ka duŋ Senegal bankoo kaŋ. Because luwaa le be laariŋ jee. Jumaa le wo luwaa dadaa? National Assembly members le wo luwaa dadaa? Bari Senegal kuu kurundiŋ, i ka a samba dipite buŋo le kono. Kuu kurundiŋ janniŋ a ka ke, mansakundaa buka haaɲi puru ka feŋ ke. Mansakundaa buka haaɲi ka feŋ ke. Ka feŋ ke. Mansakundaa buka haaɲi puru ka feŋ ke fo i ye a make sure a ye taa dipite buŋ kono, because Senegal dipitewolu ye semboo le soto. Saayiŋ Gambia fo atolu maŋ lafi wo la baŋ? Bari Gambia niŋ a tara ali sonta, ali la karte kesoo, ali ye a sika, ali ye a dii NPP dipitewolu la, ali ye a loŋ ko i be n na mansakundaa niŋ n na bankoo mumewo sika la, i be a kunaami la. I be n na mansakundaa sika la aniŋ n na bankoo mumewo bee, i be a waafi la. Fo ali lafita wo le la baŋ? Ali lafita wo le la baŋ? Ka Gambia waafi, ka Gambia kunaami. Gambiyankoolu. Gambiyankoolu. N ka diyaamu atolu Gambiyankoolu le. Let's call a spade a spade. Fo n na tooɲaa fo ɲoo ye. N be leveloo meŋ kono saayiŋ, we must speak louder and clear. N ka ɲiŋ meŋ fo ali ye teŋ, maafiyaa te soŋ na ka wolu bondi ali la ɲoo kono. N ko, Buwa Sedi, a te soŋ na ka ɲiŋ bondi ali la ɲoo kono. Meŋ ye a loŋ ko a ko ate mu master ti in economy. I have never sit in an economic class. Nte maŋ economy karaŋ de, n maŋ finance karaŋ de, aduŋ hani karaŋ buŋo to, n maŋ ke finance, n maŋ feŋ karaŋ finance kuwo to, bari n fanaŋ ye ɲiŋ loŋ ne. Demand and supply. N fanaŋ ye wo karaŋ ne. Demand and supply, jumaa le mu wo? We know demand and supply, and we know also n na landoo ke le fanaŋ, ka a je ko bankoo la naafuloo fanaŋ. Naafuloo ka jii ɲaadii bankoo kaŋ, naafuloo ka sila ɲaadii bankoo kaŋ. N ŋa a loŋ ne fanaŋ, muŋ maafiyaa sistemoolu le ka ke mennu ye a loŋ ko, wo le ka bankoolu la naafuloolu kasaara, wo le ka bankoolu la naafuloolu jindi, muŋ ne ka wo ke, muŋ ne ka wo saabu. N ŋa a loŋ ne fanaŋ muŋ ne ye a tinna ɲiŋ banku doolu la kodoo semboo be warariŋ ntolu la bankoo la kodoo ti. N ŋa wo fanaŋ loŋ de. If you think we don't know, You are joking. We know it. You must be joking. So, Gambiyankoolu, n niŋ atolu le be kacaa kaŋ saayiŋ. N niŋ atolu le be kacaa kaŋ. Baadiŋyaa kacaa. Baadiŋyaa kacaa, n naata ka wo le ke. Kabiriŋ n naata n na ɲiŋ bondaalu ye ɲoo kono, ka a tandi ali la ko niŋ i ye a je marsandisoo daa be siyaariŋ marsoo kono, miŋ ne ye a saabu, miŋ ne ye a tinna moolu ka mansakundaa coocoo. In fact, ɲiŋ fuel shortage meŋ be keriŋ, komeŋ ka a fo ko esansoo daa jawuyaata, esansoo daa warata, hey, esansoo, duniyaa daa wo darandiŋ, mansakundaa ka feŋ kafu a ma le. Bii m be temboo meŋ kono Angleterre bankoo kaŋ, esansoo daa seleta le. Bari mansakundaa fintita le, because i ye a loŋ ne ko m be jula sunoo meŋ kono. Mansakundaa fintita, i ye feŋ laa esansoo daa kaŋ. I faŋolu ka meŋ joo, meŋ ka bo mansakundaa la naamoo kono, puru esansoo daa kana sele jawoo ke puru, because niŋ esansoo daa seleta, a ka banku diŋolu le toora, a ka banku diŋolu le batandi. This is about economy. N ka meŋ fo ali ye, n ko ali ye ko Buwa Seydi te ɲiŋ fo la ali ye, Mamuda Njaay te ɲiŋ fo la ali ye, Adama Barrow te ɲiŋ fo la ali ye, kaatu a maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ de. So, saayiŋ, niŋ ali lafita saayiŋ, n ka ɲiŋ meŋ fo ali ye. Because m be a make sure la ko dipiteolu mennu ye a loŋ ko i be sii la dipite buŋ kono, niŋ ali ye n na kumoo moyi, ali ye kartee kesoo dii i la, m be a make sure la ko the way n ka a fo ali ye ɲaameŋ, i be a ke la wo le ɲaama, aniŋ bankoo bi taa la ɲaato le. Because we will teach them. Because niŋ i maŋ a loŋ, m be a make sure la they know it. M be a make sure la ko i be banku diŋolu la agenda fight la ɲaameŋ. Because banku diŋolu le ye kartoo sika ka a fayi i ye. Bii n tuloo be Seku, m maŋ lafi ka a too fo jaŋ faŋo. N tuloo be wo dipite ɲaa falakasiriŋo ɲiŋ. Wo dipite ɲaa falakasiriŋo ɲiŋ, Laaterekundaaloo ɲaa falakasiriŋo. A ko a diyaata ate ye le, a kontaanita, a be moolu kono mennu ye a loŋ ko i ye Gambia la 116 million i ye a sika, i ye a fayi baa kono. Allahu akbar. Yeah. Wo ɲaa falakasiriŋo. Wo ɲaa falakasiriŋo meŋ be Laaterekunda, bii n tuloo be a la ko a be moolu kono, moolu mennu ye a loŋ ko i ye Gambia la 116 million i ye a sika, a ko, in fact, a ko a maŋ ke komeŋ ka a fo ko a ye i maakoyi le faŋo de, puru komeŋ a maŋ ke komeŋ ka a fo ko a ye a kuwo bayi le de. Bari a ko a daa be moolu kono mennu ye a loŋ ko i ye dunoo sika, i ye kodi baakoo sika, ka a sika ka a fayi baa kono. Wo ɲaa falakasiriŋo, Laaterekundankoolu la wo dipite ɲaa falakasiriŋo. Bii n na wo le moyi, a be ɲiŋ fo la, a maŋ malu, a maŋ sila. Ali ko Laaterekundankoolu, ali be soŋ na ali ye kartoo sika, ali ye a dii jumaa la? Seku, inna lillahi wa inna ilayhi. Moo meŋ ɲaa buka i je. Moo meŋ ɲaa buka i je dipite buŋ kono. Moo meŋ buka a loŋ a ka meŋ karaŋ dipite buŋ kono. Moo meŋ ye a loŋ ko a loota Gambiyankoolu bee. Je, fo muŋ ne be ke? Je, fo muŋ ne be ke? Moo meŋ ye wo ke, a ko a kontaanita le. A ko a maŋ ke komeŋ a daa be moolu kono de. Bari a ko ate le faŋo daa be moolu kono mennu ye a loŋ ko i ye Gambiyankoolu maakoyi ka wo kodoo, Allahu akbar. Ka 116 million, a maŋ taa baluwo la karoo la, a maŋ taa marsewo la karoo la, mansakundaa si wo kodoo sika noo le, i ye a dundi marsandisoo to, ka marsandisoo daa jindi. Duniyaa mansakundaa ka wo le ke le. Bii Angleterre bankoo kaŋ wo le be keriŋ jee. Angleterre mansakundaa ye kodoo bondi mansakundaa la rankesoo le kono. Because niŋ bankoo la marsandisoo daa seleta, banku diŋolu ka bataa, banku diŋolu bataata, banku diŋolu maŋ kodoo soto, mansakundaa ka meŋ ke puru ka banku diŋolu bali konkoo la, puru ka banku diŋolu tankandi, mansakundaa serious government, i ka meŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko, i la dipiteolu ka beŋ ne, i ye kodoo approve. Dipiteolu ka beŋ ne, i ye kodoo approve. Kodoo meŋ ye a loŋ ko wo le be duŋ na marsandisoo la karoo la, ka a je ko marsandisoo daa ye jii. But there is a close communication between the government and the businessmen. So mansakundaa ka a make sure le ko niŋ meŋ ye a loŋ ko, for example, moo meŋ ka maanoo samba naŋ, moo meŋ ka maanoo samba naŋ bankoo kaŋ jaŋ, mansakundaa serious government ka meŋ ke, niŋ a tara a maarii ka maani booroo saŋ, let's say toonoo, a ka a saŋ 400 dollars le la in Vietnam. So mansakundaa be a make sure la puru ka a je ko, puru maanoo daa ye sooneyaa bankoo kaŋ, mansakundaa be a make sure la ko tooni kiliŋ wo tooni kiliŋ, mansakundaa be a make sure la ko i be dalasi 50, i be wo le laa la a kaŋ, 50. Puru Marsandisoo ɲiŋ daa be jii la ɲaameŋ, serious government ka wo le ke. Niŋ a naata bankoo kaŋ fanaŋ, i ka a fo le free tax. I ka a je ko marsandisoo ɲiŋ a kana tax fanaŋ joo during that period. Puru banku diŋolu be i la naafuloo mara noo ɲaameŋ, i be feŋ kalamutandi la noo ɲaameŋ, i la kodoo kana tiɲaa, i be i la kodoo malankuŋ na noo ɲaameŋ. Serious government ka wo le ke. I mean, n na karaŋo maŋ jamfa, but n na ɲiŋ loŋ ne, because we research. N ka kisikisiroo le ke duniyaa bankoo doolu kaŋ. Aniŋ America bankoo ka wo le ke. Aniŋ America bankoo ka wo le ke. Bari n ko ali ye ko, m maŋ mansakundaa soto, mansakundaa meŋ ye a loŋ is serious. Mansakundaa be meŋ bulu, niŋ a ye opportunity je, a ka i miira le a be a bula la jufoo kono ɲaameŋ. Wo mansakundaa le be n bulu. Fo a lafita le baŋ puru n na Gambia mansakundaa bee sika ka a dii wolu la? Woto Busumbaalankoolu, woto Busumbaalankoolu, woto Lower Banibunkoolu, Sanna Menterenkoolu, Sanna Menterenkoolu. Bari Gambia dulaa bee kewu, karte fo be ke la Gambia dulaa bee to. N ka diyaamu atolu le, ali kana soŋ ka mansakundaa soto jaŋ, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko m be ke la a ye joŋo le ti. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a be ke la mansakundaa ti meŋ ye a loŋ ko n faŋo le ye a sindi puru a ye m batandi. Ali kana soŋ wo la kotenke. N ko ali ye ko jaŋ state of emergency. Yaya Jammeh, niŋ i ye a je a ye a ke noo, state of emergency. Muŋ ne keta, dipitewolu mennu be siiriŋ jee, Yaya Jammeh dipitewolu dammaa le mu, wo le ye a tinna a ye state of emergency ke, Gambiyankoolu borota, Gambiyankoolu faata siloo kaŋ, Gambiyankoolu keta refugee ti Senegal bankoo kaŋ. A keta jaŋ ne. 2016 jaŋ, 2016, 2017 jaŋ, Gambia diŋo jelu le keta refugee ti? Muŋ ne ye wo saabu? Because muŋ ne keta, Yaya Jammeh a ye power soto, Gambiyankoolu ye semboo dii a la, a ye semboo soto, semboo meŋ ye a loŋ ko, a lafita Gambia ke la ɲaa wo ɲaama, a ka a ke wo le ɲaama. Ate le marata polisoolu la, aniŋ polisoolu la kuntiyolu, sojaroolu, aniŋ sojaroolu la kuntiyolu. Dipitewolu mennu ye a loŋ ko ntolu le fanaŋ taa mu wolu ti. Ali ko m maŋ wo fanaŋ sika la, m be a dii la jumaa la? President Barrow niŋ a la moolu. I ka dipitewo dii mansakundaalu la, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a ka miiroo soto banku diŋolu la nafaa to, a ka miiroo soto banku diŋolu la fankoo a be a lafaa la ɲaameŋ. Bari i buka bankoo sika, i buka dipitewolu sika, i ye a dii mansakundaa la, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko bii, a maŋ miiroo soto a be banku diŋolu la baluwo soonandi noo ɲaameŋ. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ miiroo soto banku diŋolu la taa niŋ naa a be a soonandi la noo ɲaameŋ. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ miiroo soto, kabiriŋ a naata ɲiŋ mansakundaa kono, n diŋolu la karamunto boosoolu, muŋ tuma le, Allahu akbar. N ko, Gambia faŋ be tuloo. Muŋ tuma le ɲiŋ mansakundaa faamata ka boosoo saŋ karamunta dindiŋolu ye? Kabiriŋ Yaya Jammeh bota jaŋ, boosoo maŋ saŋ karamunta dindiŋolu ye. 5 years, mansakundaa naata, Maada Bio. Maada Bio a be a la first term le kaŋ. But Maada Bio kabiriŋ a naata, a ye boosoolu saŋ karamunta dindiŋolu ye. Kaatu a ye a loŋ ne ko education is very important. A ye a loŋ ne ko karaŋo kummaayaata le. Wo le ye a tinna Maada Bio, kabiriŋ a naata, a ye karamunta dindiŋolu la sooloo taa, a ye depansoo ke, puru ka a je ko karamunta dindiŋolu la taa niŋ naa be soona noo ɲaameŋ. Bari mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ wo ke, ali be soŋ na le baŋ puru na wo mansakundaa taa, na sembentuyaa, na semboo dii a la, semboo meŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto? Jee ali fo Gambiyankoolu, n ɲanta ɲoo saba la wo fanaŋ na le. Gambiyankoolu faŋ be ɲoo saba la wo fanaŋ na le baŋ? Ɲiŋ dipiteyaa fanaŋ, m be a sika la le baŋ, m be sentiment ke la le baŋ, m be ɲoo jiibee la le baŋ, m be kononteyaa soto la ɲoo ye le baŋ, puru ka bankoo dundi tooroo kono, ka bankoo dundi maasiboo kono, ka bankoo dii mafia la, 419olu, sunkaɲolu? Fo ali be soŋ na wo la le baŋ? Ka bankoo dii sunkaɲolu la, ka bankoo dii moolu la mennu ye a loŋ ko aniŋ kaafiriyaa faŋo fusaata doolu ti faŋ. Kaatu moo wo moo ye a loŋ ko i ka banku diŋo la naafuloo sika, i ka a bula baataroo kono, kaafiroo faŋo fusaata. Kaafiroo fusaata moo ti meŋ ye a loŋ ko Gambia la naafuloo a ka a muta ka a kunaame, a ka a bula baataroo kono, kaafiroo fusaata. Gambia diŋolu be bataariŋ. Gambia diŋolu maŋ a soto i be meŋ domo la. Gambia diŋolu maŋ a soto i be taa niŋ naa ke la meŋ na. Gambia diŋolu maŋ a soto i be diŋolu la karambuŋo joo la meŋ na. Gambia diŋolu maŋ a soto i be sitifaanoo ke la meŋ na. I ka na Gambia security lu joo, nothing less. I ka na Gambia security lu joo, 3000, 4000, 5000. Wo be bii 5000 ka jumaa le nafaa karoo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? I ye i la buŋo joo, dalasi 3000 niŋ a dooyaata, i ye depansoo ke luŋ wo luŋ 100. Allahu akbar. A be a kodoo bo la muntoo le. Gambia m be wo bataa kono, ali ko ansayi na soŋ ka tu wo bataa kono. Gambiyankoolu, n ka diyaamu atolu le. Ali lafita luwaasoo, bii Adama Barrow mansakundaa kabiriŋ a naata, luwaasoo daa jawuyaata, moolu bee keta bulloolaa ti, i ye buŋolu loo, i ye luwaasoo daa jawuyandi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Adama Barrow mansakundaa, banku buusee mansakundaa, ali lafita wo ye sabati jaŋ, ali lafita na bankoo semboo bee sika ka a dii wo la? Ali be soŋ na wo la? Banku buusee mansakundaa. Jee. Luwaasoo sembo daa be warariŋ ɲaameŋ bii, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Hadamadiŋolu dammaalu, kondentayaa be n dammaalu teema ɲaameŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ali ko n na supreme power, ka semboo bee sika ka a dii jumaa la? Adama Barrow. He, an fo Gambiyankoolu, n faŋo bala be faa la ɲoo ye wo to. N maŋ taa dulaa to foloo kari naani, Adama Barrow la moolu ka loo, i ka a fo ko i be alikaaloolu bayi la. Sembe jumaa le be Bubu Drammeh la ka alkaaloo bayi? Sembe jumaa le be Bubu Drammeh la ka seefoo bayi? Sembe jumaa le be Bubu Drammeh la ka kumandaŋo bayi? Sembe jumaa le be Bubu Drammeh la puru ka moo bayi meŋ ye a loŋ ko wo mu mansakundaa dookuulaa le ti? Bari Bubu Drammeh ka i kali ko niŋ a tara niŋ katee fayoo keta, katee fayoo koolaa i be wolu bayi la le. A ko in fact, some of the people mennu be dookuwo la i la bureau to, i be a make sure la ko i te i la joofaŋo dii la ɲiŋ karoo meŋ ka naa. I ka i joo jumaa la kodoo la? Gambia la kodoo, i ka i joo wo le la. N na bankoo naafuloo, n na bankoo la rankings kodoo, kaatu n ŋa a loŋ ne ko kodi maŋ tara Adama Barrow bulu, a be a la NPP staffoolu joo la meŋ na, a be a la NPP councilorolu joo la meŋ na, a be a la NPP chairmanolu joo la meŋ na. Bari n na bankoo naafuloo a ka wo le sika, kaatu n namina moyi ko Adama Barrow la NPP jaŋ, i ye congress ke, sokoŋ n si a fo ko i ye fundraising ke. I ka kodoo meŋ joo, i ka kodoo bondi muntoo, niŋ a maŋ ke n na bankoo kodoo ti? Ali be soŋ na ka kafu n ma ka bankoo halaki. IEC wolu, ntolu niŋ wolu, billahi wallahi, ntolu niŋ IEC m be meŋ ke la, duniyaa le be wo moyi la. N ko ali ye ko in fact, moo wo moo ye a miira faŋo, niŋ katoo NPP député wo député gaɲeeta jaŋ, we are going back for election. Niŋ ali maŋ wo loŋ, n si wo fanaŋ fo. NPP député wo député gaɲeeta jaŋ, we are going back for by-election. Niŋ meŋ fanaŋ maŋ wo loŋ, n si wo fo ali ye. NPP député, any of the NPP député meŋ gaɲeeta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, m bi taa by-election la. Kaatu muŋ ne keta, m be temboo meŋ kono, NPP maŋ luwaa soto, NPP maŋ right soto puru ka candidateoo londi, kaatu NPP party o, m be temboo meŋ kono, IEC ɲanta le ka a ban. Niŋ IEC maŋ a ban, NPP la député wo député gaɲeeta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i be taa kiitiyoo la, anduŋ m be muru la back to by-election. Niŋ a tara democracy le ka taama ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ a tara itolu ko Baba la komandoo maŋ right soto puru ka loo ɲaameŋ, i ko luwanteyaa la, wo mu luwaa tiɲaa le ti. The same right, moo political party maŋ ɲaŋ na soto la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, the same Election Act, luwaa bundaa meŋ ye a loŋ ko, i ko Momodou Sabally maŋ semboo soto puru ka loo. Gambiyankoolu, ali i lamoyi naŋ de. Ali i lamoyi naŋ de. Caakaandi maŋ tara keeriŋ de, n ka meŋ fo, ali i lamoyi, ali a record, ali ye a kii Alieu Momar Njie ye, ali ye a kii Adama Barrow ye, ali ye a kii moo wo moo ndiŋ, ali ye meŋ loŋ. Ali ye a kii moo wo moo ndiŋ, ali ye meŋ loŋ. Nte le ye ɲiŋ fo, n ko NPP député wo député gaɲeeta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, any member of parliament meŋ gaɲeeta NPP la siiloo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i bi taa kiitiyoo la, anduŋ m be a make sure la ko we will go back for by-election. M be muru la by-election la. Because meŋ ne be jee, Election Act, luwaa bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le maŋ soŋ puru Momodou Sabally, Baba la komandoo, puru a ye loo. Luwaa kitaaboo meŋ ko, ali Momodou Sabally, a te loo noo la députéyaa la, kaatu muŋ ne keta, wo luwaa ɲiŋ ko, wo le mu Election Act. Wo luwaa kiliŋo ɲiŋ, meŋ ko, niŋ moo wo moo taata commission to, a maarii maŋ semboo soto puru ka loo ka députéyaa ɲini jaŋ. Wo luwaa kiliŋo ɲiŋ ne ko, parti fanaŋ maŋ ɲaŋ na loo la ka députéyaa ɲini, niŋ a tara partiyo ɲiŋ, a maŋ luwaa, a maŋ congress ke every 2 years. Parti ye a loŋ ko a maŋ congress ke sanji 2 wo sanji 2, wo partiyo ɲiŋ ɲanta ka deregister, wo partiyo ɲiŋ too ɲanta ka bo kitaaboo kono le, wo partiyo ɲiŋ ɲanta ka buruka. Muŋ ne ye a tinna NPP maŋ buruka? Muŋ ne ye a tinna NPP be semboo soto la puru ka loo députéyaa la, when already there is a clear law? Luwaa le be safeeriŋ, luwaa meŋ ye a loŋ ko luwaa senembaa, Alieu Momar Njie ko a be tuluŋ na Gambiyankoolu la hakiloo la. Billahi, Gambiyankoolu, ali na wuli, saayaa ye, niŋ n faata, n faata le. Ali na wuli, na loo, na bankoo defend, na bankoo, n kana a bula mafia le bulu, n kana bankoo bula moolu bulu mennu ye a loŋ ko kaafiriyaa le fisaata i ye puru ka bankoo didaa. Moolu mennu ye a loŋ ko kaafiriyaa le fisaata i ye puru ka ɲiŋ bankoo didaa. I ko i te kuu noo la jee, tooɲaa lemu. Niŋ i maŋ kuu noo jee, luwaa ye kuu noo jee le. N ko kabiriŋ i niŋ Baba la komandoo dunta ɲoo la, kabiriŋ i dunta ɲoo la, nte la luwaa le to kodi. N ko luwaa le ko, haa, i ye right soto le. Luwaa le ko, haa, luwaa ɲiŋ is very clear ko Baba la komandoo ɲiŋ a te loo noo la. Fine, no problem. But the same luwaa ɲiŋ m be i samba la wo le to. The way they stop Momodou Sabally, that the same way, m be a make sure la even i la any député meŋ ye a loŋ ko NPP a gaɲeeta, the same way m be wo le use la, ka a je ko wo député wo ɲiŋ, Wo député meŋ loota through the name of NPP, ka a je ko niŋ a ye muru back to by-election, a be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Hey, taarikoo le be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲinaŋ mu taariki saŋo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. So it's better Gambiyankoolu puru n se n faŋ dahandi noo ɲaameŋ, ali kana n na kartoo dii NPP la, ali kana n na kartoo dii moolu la, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ hame soto ɲiŋ bankoo dadaa to, bari i la hamoo mu meŋ ti puru ka bankoo kunaami, ka bankoo ɲiŋ sika ka a waafi. Ka bankoo ɲiŋ sika ka a waafi. So we are ready for them. N ko Bubu Dramé, i ko semboo le be i bulu. I be ntolu la baadiŋolu bayi la. I be ntolu la moolu le bayi la. I be Gambiyankoolu bayi la. Hey, Allahu Akbar. Ba civil servantolu saayiŋ, n ka di civil servantolu, muŋ ne be keriŋ? Fo civil servantolu, are you not seeing the sign? Mansakunda dookuulaalu, fo ali maŋ tara signoo je kaŋ baŋ? The only thing meŋ be jee, maybe i be suuɲaaroo meŋ na, i be comfortable. Maybe this is why they believe ko i si suuɲaaroo ke noo Adama Barrow la mansakunda doo le koto. Wo le ye a tinna i maŋ tara ka i la moolu kumandi, ka i yaamari puru ka naa kartoo dii NPP la. Bari suŋo le ka suŋ maakoyi. Suŋo le ka suŋ maakoyi. A fo niŋ a tara wo de. Bari civil servantolu mennu ye a loŋ ko i be santo, itolu fee ko Adama Barrow mansakunda, wo mu mafia mansakunda le ti. Adama Barrow mansakunda buka moo soroŋ. Adama Barrow mansakunda buka moo samba kiitiyo la. As far as i be a suuɲaa kaŋ doroŋ, itolu be a suuɲaa kaŋ doroŋ, they don't mind, never mind. I be a suuɲaa kaŋ, i be a dii kaŋ itolu la, they don't care. I si a suuɲaa noo le ko, i si ka a suuɲaa ɲaa wo ɲaama. Fo niŋ a tara wo de. But niŋ wo nte, moo meŋ ko m be i bayi la, a mere chairman, a mere chairperson, a mere chairperson ka loo, ka bankoo la civil servantolu threaten, ka bankoo la chefolu threaten, ka bankoo la alkaalolu threaten, ka bankoo la kabinetiyolu threaten, ka bankoo la moo kendoolu taa ka i silandi, ka a fo i ye ko, naa loŋ ne, ali be meŋ to, niŋ ali maŋ kartoo fayi NPP dipiteolu ye, m be ali la dookuwo tiɲaa la, m be ali la palaasoo taa la ali bulu, m be ali la baluwo kolendi la ali bulu, ka banku diŋolu silandi, ka a fo banku diŋolu ye ko, niŋ ali maŋ kartoo dii Adama Barrow la candidateolu la, m be a make sure la ali ye konko, m be a make sure la ali te feŋ soto la ali la dulaa to, m be a make sure ali te jiyo soto la, m be a make sure ali te kuraŋo soto la. Anduŋ ali ka naamoo joo le, but with all ali ka naamoo joo ɲaa wo ɲaama, m be a make sure la ko ali la suula kuwolu ali te soto la. Gambiyankoolu, fo ali maŋ wo moyi baŋ? So m be faŋ ke la joŋo le ti baŋ, m be ke la joŋo le ti ɲiŋ moolu ye baŋ? Jee Gambia. M be soŋ na m be ke la joŋo ti moolu ye. N ko m be siifaa fansoolu la, n ko m be siifaa saa la. N ɲinata Gambia la, n ko m be siifaa saa la, n ɲinata Gambia la. Jee. N ko n ka n faŋo la poketoo kono jiibee, n ɲinata Gambia la, Alwali. Jee. N ɲinata Gambia la, muŋ ne be keriŋ? N ɲinata Gambia la, n ka muŋ ne jiibee, n ko n ka siyo le faa saa, n ko n ka moo kuŋ kiliŋo le faa saa. Hee, Gambiyankoolu, muŋ ne be keriŋ? Muŋ ne be keriŋ? Ali na ke baa kiliŋ faa kiliŋ na Gambia bondi. Gambia be sila kaŋ, sila meŋ ye a loŋ ko niŋ m maŋ deŋ na ke baa kiliŋ faa kiliŋo ti, Gambia be kasaara la. Bari na meŋ fo ali ye, ali ye a moyi le. N ko ali ye ko, m be kartoo fayi la sibiti luŋ, dimaasoo, teneŋ luŋo, paasoo be kafu la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Teneŋ luŋo, paasoo be kafu la. Banku luwantaŋo, wo le mu ɲiŋ Gambia ti. Bankoo meŋ ye a loŋ ko, fankamaalu niŋ mennu be santo, wolu le ka baluu fuwaarawolu la. Ali ko wo baŋ, wo moolu mennu ye a loŋ ko bii, wolu be baluu kaŋ ne, semboo be meŋ kaŋ. Ali ko saayiŋ na supreme power, na bankoo semboo bee sika, bankoo cawo mumoo bee, bankoo kawo mumoo bee, naa sika naa dii wo moolu la, yaŋ kasaara. Ali lafita wo le la baŋ? Ka bankoo naafuloo mumoo sika ka a dii wo moolu la, yaŋ kasaara, ali lafita wo le la baŋ? Gambiyankoolu, n ka alitolu le ɲininkaa. Gambiya lansaaroolu, n ka alitolu le ɲininkaa. Gambiya diŋ kendoolu, n ka alitolu le ɲininkaa. Gambiya moolu mennu ye a loŋ ko i lafita Gambiya ye ke ko Singapore, n ka alitolu le ɲininkaa. Gambiya moolu mennu ye a loŋ ko i lafita Gambiya ye ke ko Dubai, n ka alitolu le ɲininkaa. Gambiya moolu mennu ye a loŋ ko i lafita ko Gambiya ye ke ko Angleterre, n ka alitolu le ɲininkaa. Fo m be soŋ na le baŋ ka Gambiya bula wo ɲaama baŋ? Fo m be soŋ na le baŋ, moolu ye naa dipite buŋ kono mennu ye a loŋ ko i be a sign na, ye n diŋolu niŋ dogoolu niŋ kotoolu niŋ faamaalu, mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ Germany bankoo kaŋ, i be siiriŋ Spain bankoo kaŋ, i be siiriŋ Italy bankoo kaŋ, ye i buloo siti, ye i murundi naŋ bankoo kaŋ baŋ? Fo m be soŋ na wo le la baŋ, Gambiyankoolu? N ka diyaamu alitolu le ye. Gambia, n ka diyaamu alitolu le ye saayiŋ. Jee, ali fo Gambia. M be soŋ na ka n faŋ bula Adama Barrow niŋ a la mafia le bulu? Bari ɲiŋ balafaa wara baata de. Marsandisoo daa be jawyaariŋ, m bee sonta ko marsandisoo daa be jawyaariŋ. Musoo bee ye a loŋ ko marsandisoo daa be jawyaariŋ. Moo mineeyaa, a la nafaa kaŋ, a la kunna kiliŋ nafaa kaŋ. A ye neeyaa, a ka i neenee maani bootoo la, a ka i neenee sukuru bootoo la, sukuru bootoo meŋ ye a loŋ ko ɲanniŋ lookuŋ 2, lookuŋ 3 be beŋ na i la buŋ kono. A ye i neenee, a la karte kesoo te i bulu. Sanji 5, a ye i mara koleyaa kono. Ali be soŋ na wo le la baŋ? Jee, Gambiyankoolu, fo muŋ ne be keriŋ? noomoo be i bala. Moo ye i neeyaa. A ka maani boodoo dii i la, a ka feŋo dii i la puru i kaŋo. I la saama, i diŋo la saama, i mamariŋo la saama, i faamaa la saama, ite faŋo la jaata kendeyaa saama. Moo ye i neeyaa, a ka maani boodoo dii i la, a ka sukuru boodoo dii i la, a ka sukuru mbuusoo dii i la, a ka dalasi wuli kiliŋ dii i la, ka a fo i ye ko puru i ye kartoo dii n na, puru nte be baraka la ɲaameŋ, puru nte be koridaa loo la ɲaameŋ. Je. Gambiyankoolu, bari n na sii n na ɲiŋ kuwo jiibee baake de. Ali m bee sii baŋ 1 minute silence, m be ɲiŋ kuwo miira baŋ, 1 minute silence. Let's have 1 minute silence, m be ɲiŋ kuwo miira baŋ. Gambiya diŋolu, n ka diyaamu atolu le, 1 minute silence. Gambia. Yeah. After 1 minute silence, n lafita ɲiŋ dulaa ɲiŋ, n na ɲiŋ dulaa fo ɲooyaa ye kumaayaa. Need to be recorded. Gambia bee le ɲanta ka ɲiŋ moyi. I be laariŋ i faŋ na. I be laariŋ i faŋ na, a maŋ ke komeede kunna kiliŋ nafaa lemu. I ka maani boodoo sika, i ka sukuru boodoo sika. I ka naa naŋ kaŋ suutoo, i ka denku denku, i ka naŋ kaŋ suutoo. I ka naa, i ka n na bundaa konkoŋ. I ka maani boodoo dii n na, i ka wuli kiliŋ dii n na, i ka a fo n ɲe ko kartoo fayi n ɲe, puru nte ye baraka, kartoo fayi n ɲe, puru mansakundaa be koridaa dii la n na ɲaameŋ, kartoo fayi n ɲe, puru nte be buɲaŋo loo la ɲaameŋ. Niŋ a bota karte fayi luŋo la, niŋ a bota wo luŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo dii i la. A ye wo dii i la luŋo meŋ, niŋ a bota wo, i te a je la kotenke. I naata ɲoo je la, a te i kontaŋ na kotenke, fo sanji 5 koteŋ. Luŋ wo luŋ ite be struggle la, i bi taa marsewo kono. Marsandisoo daa jawata marsewo kono, a buka dépense dii i la. Ite le faŋo ka a goorgoor, nte keemaa la ka a goorgoor. Je, i keemaa le ka goorgoor. Je, Gambia. Moo ye i neeyaa suutoo, a ye i la bundaa konkoŋ. A ye dalasi wuli kiliŋ dii i la, a ye maani boodoo kiliŋ dii i la, a ye sukuru boodoo kiliŋ dii i la, wo to a ye sukuru mbuusu kiliŋ dii i la, a ko i ye ko kartoo fayi n ɲe. I kaŋo. A ko a ye i kaŋo sika i ye a dii a la. I ye i kaŋo sika i ye a dii a la. A ye tara baluu ke i kaŋo la. A ye koridaa loo i kaŋo la. A ye buŋo loo i kaŋo la. A ye a dimbaayaa balundi i kaŋo la. Ite niŋ i la dimbaayaa be siiriŋ, ali be konkoriŋ. Ite niŋ i la dimbaayaa be siiriŋ, luŋ wo luŋ marsewo be koleyaariŋ i bulu. Ite niŋ i la dimbaayaa be siiriŋ, ali be luwaasi buŋo meŋ kono, luŋ wo luŋ, a diyaata luwaasi buntiyo ye waati wo waati a be buŋo daa lafaa la. A diyaata buntiyo ye waati wo waati a be buŋo daa lafaa la. Wo dipitewo te a daa ke la wo kuwo kono. Wo dipitewo te wo kuwo maa dipite buŋ kono fereŋ. Gambiyankoolu, i ko i be soŋ na i ye i la kartoo dii wo la. A maŋ daa a ka kodoo meŋ fanaŋ soto dipite buŋ kono de. A maŋ daa wo la de. Bari a ye naa muru kono ka taa peresidaŋo yaa, puru ka peresidaŋo sembentuyaa, ka kafu peresidaŋo ma, ka bankoo naafuloo kunaami, ka bankoo naafuloo kasaara. I ka naamundiŋo meŋ joo, i ka naamundiŋo meŋ bondi i la karifaa joo kono. Aniŋ peresidaŋo naa daŋ wo le fanaŋ, i ka a talaa ɲoo teema. Je, Gambia, wo le be ɲiŋ bankoo ke ɲaŋ, fo ntolu maŋ wo loŋ baŋ? N naaɲoolu, musoolu, fo atolu maŋ wo loŋ baŋ? Woto moo ɲanta ka a fo atolu ye baŋ, ali la kartoo ali be a dii la jumaa le la baŋ? I ko niŋ moo ɲaa dunta i la, i faŋo le ye a ɲaa dundi i faŋ na de. NPP ɲaa maŋ ɲaŋ na duŋ na, Gambiyankoolu le be tamboo meŋ kono. 3 months, tili 200 fele a tambita, Gambia be bataa la kono, marsandisoo daa be lafaariŋ, paasoo daa be lafaariŋ, fuyoo daa be lafaariŋ, feŋ wo feŋ ye a loŋ Gambia jaŋ a bee be lafaariŋ, niŋ i naata i ka a fo le COVID-19. Booroo maŋ soto lopitaanoo to. Musoolu ye taa ye ɲoŋ musoo samba lopitaanoo to. I ka i laa duuma le, i ka i laa bankoolu to. Booroo maŋ soto lopitaanoo to. Laaraŋo maŋ soto lopitaanoo to. N baariŋ musoolu, n naaɲoolu. Ali ali diŋolu koolu. Ali ali baamaalu koolu. Ali ali faamaalu koolu. Ali diyaamu i ye. N naaɲoolu, n ka diyaamu atolu le. Ali n bala ye faa ɲoo ye. Ali n kana soŋ na ke moo ye joŋo ti. Joŋyaa tambita le. Joŋyaa banta Gambia bankoo kaŋ. Kabiriŋ waati jumaa, 18 jelu, 1818. Mamaɲoolu ye joŋyaa baŋ ne. Mamaɲoolu ye keloo ke, mumuɲoolu ye keloo ke. I ye joŋyaa baŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Hani saayiŋ joŋyaa ɲiŋ be soŋ na wo le ye tara n kuŋo kaŋ baŋ? Je. Bari jooyaa le ɲiŋ ti de. Moo ye naa a ye kaŋo saŋ. Wo ɲiŋ jooyaa le be soto la. Moo ye naa a ye kaŋo saŋ, a ye baluu kaŋo la. A ye baluu kaŋo la, a ye buŋo loo kaŋo la, a ye motoo botondi kaŋo la. I be siiriŋ buŋ kono, baluwo be koleyaariŋ i bulu. I la dimbaa baluwo be koleyaariŋ i bulu, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Luŋo meŋ a naata i kaŋ doroŋ, a ye wo maani booroo dii i la. Luŋo meŋ a naata i kaŋ doroŋ, a ye wo kodoo dii i la. Kabiriŋ a bota wo luŋo, i te a je la koteke fo sanji luulu koteŋ. I maŋ sii i ye i miira. I maŋ sii i ye i miira, Gambiyankoolu, n ka diyaamu atolu le. N baadiŋ Gambiyankoolu, n ka diyaamu atolu le. Diyaamoo maŋ diyaa. Bari niŋ i ye a je n ka diyaamu ali le, n ko, n lafita puru Gambia le ye bo, n ka ali daani Ala le ye. Ali la kartaŋo dii opposition dipitewo la, ali la kartaŋo dii Busumbalaŋkoolu, ali la kartaŋo dii Mohamed Kante la, n ko, All Numu koolu, ali la kartaŋo dii Mister Momodou Lamin Sabally la. Lamin Sabally, All Numu, ali la kartaŋo sika, ali ye a dii a la. Sanna Menteriŋ, ali la kartaŋo dii Fatou Cham. Ali la kartaŋo dii Fatou Cham la. Sukutankoolu, ali diŋo le mu. Buruforinkoolu, ali diŋo le mu. Bijilonkoolu, ali diŋo le mu. Ali la kartaŋo dii a la. Ali kana ali la kartaŋo dii moo la meŋ ye a loŋ ko a tarata nuŋ dipite buŋ kono, a baluuta ali kaŋo la. A namanaa motoo soto a la baluwo kono, a ye motoo soto atolu la, a ye motoo soto ali la saŋolu to. Ali la karte kesoo, ali la semboo, wo le ye a tinna a ye motoo soto, wo le ye a tinna a ye koridaa soto, wo le ye a tinna a ye a la dimbaayaa baluu sanji luuloo meŋ tambita a la. Wo ye naa bii a tulunta ali la, ali la 160 million, a ye a sika, a ye a fayi baa kono, ali ye soŋ ka wo bula kono, wo ye muru dipite buŋ kono. Sadness. Niikuyaa baa. What a bomboclaat. Niikuyaa baa. Old Joshuankoolu, Old Joshuankoolu, ali la kartaŋo sika, ali ye a dii Buba Jadama la. Ali la kartaŋo sika, ali ye a dii Buba Jadama la. Is the right candidate for Old Joshua. Buba Jadama mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye n na Gambia pooroo kalaŋo loŋ ne. A ye a loŋ ne marsandisoo ka duŋ ɲaameŋ pooroo kono. A ye a loŋ ne njaajolu mennu ka ke pooroo kono. Buba Jadama ye a loŋ ne, bayiri a la dookuwo bee a ye a ke pooroo le kono. Ali la karte kesoo sika, ali ye a dii Buba Jadama la. Old Joshuankoolu, n ka diyaamu atolu le. Buba Jadama is the right choice for Old Joshua. UDP la boxoo a be wo le londi la, ali la kartoo fayi Buba Jadama ye. Puru Gambia ye taa noo ɲaato, Ebo Townkoolu, Joshuankoolu. Ebo Town lem baŋ, New Joshua lem baŋ, Old Joshua lem baŋ, Kanifing lem baŋ, ali la kartoo sika, ali ye a dii Buba Jadama la. Buba Jadama mu fondinkewoo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye maamaŋo ke le, a ka fondinkewolu maakoyi le, anduŋ a la fahaamuroo Gambia la pooroo la karoo la, a koyita a ma le. N na marsandisoo bee ka naa niŋ pooroo to le la. Buba Jadama ye pooroo to la kalaŋo loŋ. A ye a loŋ ne njuujaayoo meŋ be ke kaŋ pooroo to, a ye a loŋ ne. Niŋ ali ko Gambiyankoolu, marsandisoo daa ye jii, i ye Gambia government, i ye a tax, i ye i ɲininkaa, i ye kotoko, i ye i ɲininkaa, a ye koyi, i ye finti, i ye a tandi moolu la meŋ ka taama pooroo kono. Niŋ ali ko a koyimaa a ye ke, ali la kartoo sika, ali ye a dii Buba Jadama la. Is the right candidate for Old Joshua. Buba Jadama, UDP la candidate o, Old Joshua constituency, ali la karte kesoo sika, ali ye a dii a la. Bundunka Kunda, ali la kartoo sika, ali ye a dii Bakary Njie la. Is the right candidate. Ali la kartoo sika, ali ye a dii Bakary Njie la. UDP la candidate o mu wo le ti, ali bee ɲaa je le. Moolu kana ali neenee, i ka taa ka kodoolu samba naŋ, kodoo meŋ ye a loŋ ko ali la kodoo le mu, i ka a samba naŋ, i ka a dii ali la, i ka a fo ali ye ko n ka ali maakoyi. I ka feŋ feŋ samba naŋ, i ka a ɲini ali too le la, i ka a samba naŋ atolu le ye naŋ. Ali kana i dabu. Ali la kartoo sika, ali ye a dii Bundunka Kunda. Bundung. Bundung Murtani lem baŋ. Bohol lem baŋ. Bundung, whatever Bundung. Ali la kartoo sika, ali ye a dii Bakary Njie la. Serekunda Central. Ali la kartoo dii Yakumba Jaiteh la. Iron Lady. Musoo meŋ ye a loŋ ko a ye loŋo ke. A kuŋo faata. A ye londoo soto dipite buŋo la karoo la. A ye londoo soto bankoo taaɲaa la karoo la. A ye londoo soto luwaa la karoo la. A ye londoo soto puru ka musoolu faasaa. Ali kartoo dii a la, the Right Honorable Ajah Yakumba Jaiteh. UDP la boxoo a be wo londi la. Ali kartoo sika, ali ye a dii Yakumba Jaiteh la. Serekunda West, ali la kartoo dii Madi Ceesay la. Ali kana a fo ko kaari teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Ali kana karteo janjandi. Ali karteo sika, ali ye a dii moo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu the right candidate ti. Ali kana soŋ ka ali la karteo waarindi. Some of the candidate be Yaya la, ali kana i danku. Ali ali la karteo dii ali la candidate la, wo le mu UDP la candidate ti. Niŋ ali ko karteo kana tiɲaa. Niŋ ali ye karteo kajabi kajabi, karteo NPP nkoolu si taa, they will overpower us. Ali ali la karteo kafu ɲoo ma, ali ye i dii UDP nkoolu la candidate la. Wo le be Gambia bondi la noo, wo le si Gambia samba noo. I am appealing to every one of you. Maa ngi digal yéen ñépp, ngeen joxe seen carte Yakumba Jaiteh. Moom mooy candidate boo xam ne dafa mun liggéey bi. Waa Serekunda, dama leen ñaan, maa ngi leen ñaan, vote leen Yakumba Jaiteh. Moom mooy candidate, moom mooy jigéen boo xam ne dafa mun lépp. Jox leen ko seen carte waay. Bakau nkoolu, ali ali la karteo dii Hassan Touray la. Bari Bakau buka a baayi, Bakau nana buka fiŋ, Bakau be koyiriŋ doroŋ. Bakau be koyiriŋ doroŋ. Bakau nkoolu, ali ye meŋ ke presidential, ali a boyi ka tambi wo la. N ko, Dudu Kata Jatta niŋ i la moolu, Dudu Kata Jatta niŋ i la moolu, ali a make sure Bakau ali ye a seal. Hasidoolu, batuutaalu, kaafiroolu, nte kaafiri kiliŋ kiliŋolu meŋ ka naa ka muruŋ muruŋ, ali a make sure ali ye a seal. Ali ye kaafiroolu taa, ali ye i kuntuntee. N be sunkaroo kono, kaafiroolu ka i kuntuntee le. Kaafiriyaa maŋ ɲaŋ na baluu la sunkaroo kono. Kaafiriyaa maŋ ɲaŋ na baluu la sunkaroo kono. Talindinkoolu, Musa Baji. Ali ali la karteo dii Musa la, Musa le mu ali la candidate ti, ali a dii a la, ali kana ali la karte kisoo waarindi. N be ali daŋ na, Talindinkoolu. Ali kana ali la karte kisoo waarindi ka a fo ko n ka a dii independent la. Ali ali la karte kisoo sika, ali ye a dii UDP la candidate la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Musa Baji ti. Talindinkoolu ye wo le loŋ. Latrikunda, ali la dipitewo mu janfantuŋ dipitewo le ti, ali la dipitewo ɲaa buka a je, a buka kayitoo suutee, a buka a loŋ meŋ be kayitoo bala, a ka wuuri le doroŋ. Ali kana soŋ, ali la wo dipite ɲaa falakasiriŋo, ali kana karteo dii a la. Latrikundankoolu, a ko a ye ali kunaami le, a ye wo le fo. Bii ate le be a fo kaŋ, Seku Maroŋ, a ko Latrikunda maa te faamaa taa le ti, a niŋ a baamaa taa. A ko le Suukarankoolu, wolu le ye semboo dii ate la, wo le ye a tinna ate ye Gambia la 100 miliyoŋ 16, a ye a sika, a ye a fayi baa kono. Latrikundankoolu, ali ali la karteo dii Yaya Sanyang, wo le mu ali la candidate ti, UDP ye wo le londi. Ali kana karteo sika, ali ye a dii a la. Moo kana ali falindi, ali finti, ali ye karteo fayi, comme ali ye a fayi ɲaameŋ. Suuɲaaroo niŋ kacapiroo meŋ keta, ye kuu jawoolu meŋ ke, a te ke la koteŋ, it's not going to work. Ali ali la karteo dii Yaya Sanyang na. Latrikunda, n ka diyaamu alitolu le. Ali duŋ ɲoo kaŋ, ali duŋ ali baadiŋolu kaŋ, ali diyaamu i ye, ali a fo i ye ko Gambia, puru ka Gambia bondi, puru ka a je Gambia la baluuɲaa ye sooneyaa, marchandise daa ye control, taa niŋ naa ye sooneyaa, lopitaanoo to booroo ye soto jee, n si a ke noo ɲaameŋ, n si mansakundaa ɲininkaa noo ɲaameŋ, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i la miiroo bee mu ka Gambia la naafuloo kasaara, n si a control noo ɲaameŋ, wo le ɲiŋ ko n na karteo dii UDP la candidate la, meŋ mu Yaya Sanyang ti Latrikunda constituency. Old Yundum. Old Yundum. Ali ali la karteo dii Lamin Silla, Lamin Sabally. Ali ali la karteo dii Lamin Sabally la. Is the right candidate. Old Yundum nkoolu, n ko, ali la wo candidate meŋ ye a loŋ ko dindiŋo meŋ ye a faŋ saabaŋ, wo Abulai Ceesay, ali kana karteo dii a la. N ko ali ye ko i ka baluu jalaŋolu la. Ali kana ali la karteo dii jalaŋ batulaa la. Ali kana ali la karteo dii jalaŋ batulaa la. Moolu minnu ka baluu jalaŋo la, ali kana jalaŋo balundi bankoo kaŋ. Jalaŋo ka bankoo kasaara le. Ali kana ali la karteo dii jalaŋ batulaa la. Gambiyankoolu, n ka diyaamu alitolu le. Ali kana soŋ Gambia ye kasaara. Ali kana ali la karteo dii wo Abulai Ceesay la, a ka jalaŋo le batu. Jalaŋ batulaa le mu. Ali ali la karteo dii the Right Honorable Lamin Sabally, ali ali la karteo sika, ali a dii a la. Old Yundum, n ka diyaamu alitolu le. Ali kana karteo janjandi. Busumbala. The right candidate for Busumbala. After stopping Momodou Sabally, we have another right candidate, very capable candidate. Candidate meŋ ye a loŋ, a ye a noo, a si a noo fanaŋ, a si a noo fanaŋ kotenke. Wo le mu Mohamed Kanteh, independent candidate. A la boxoo mu meŋ ti, finmaa niŋ cream color, a la boxoo mu wo le ti. A la picture be a bala, a ye danikoo duŋ, danikoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ nete munku, bari a saabu i ka a miira danikoo nete munku, a ye wo le duŋ. A la symbolo mu meŋ ti, wo le mu transformer, kuraŋo wire i ka a miniŋ miniŋ meŋ bala, transformer, a la symbolo mu wo le ti. Busumbalankoolu, ali ali la karteo dii Right Honorable Mohamed Kanteh la, lawyer le mu, a ye luwaa le karaŋ, a ye bankoo taaɲaa loŋ, a ye balafaa soto Gambiyankoolu ye, a karanta, londoo be a bulu, Mohamed Kante, Ala la carte kesoo sika, Ala ye a dii a la, UDP ye wo le londi jee. A la boxoo maŋ ke UDP la kola ti de, a la boxoo mu black and cream le ti, black and cream. Finmaa niŋ cream kola, a la boxoo mu wo le ti. Mohamed Kante, the Right Honorable, Ala la carte kesoo sika, Ala ye a dii Mohamed Kante la, wo le be Busumbala bondi la. Busumbala, Ala ye kuu le ke ali ye, ali ɲanta ka a loŋ ali faŋ ye. Duniyaa bee bii be siiriŋ ka Busumbala la jiibee ko tooɲaa tooɲaa démocratie be Gambia kono. Gambia la démocratie, m be a suutee la Busumbala la. Ali kartoo dii the Right Honorable Mohamed Kante la, ali kana kartoo dii moolu la mennu ye a loŋ ko i be pareeriŋ ne ka Gambia dii jalaŋo la, i be pareeriŋ ne ka Busumbala dii jalaŋo la, i be pareeriŋ ne ka Busumbala dii moolu la mennu ye a loŋ ko i be bankoo kunaami la, i be bankoo kasaara la. Busumbalankoolu, ali la candidate mu Mohamed Kante le ti, niŋ meŋ maŋ a loŋ, i si a loŋ ko your candidate is Mohamed Kante. Kombo South. Ali la candidate Kombo South is KKB, the man with knowledge. Londoo be a bulu, londoo fankaaso. Député buŋo, londoo be a bulu. The majority leader, meŋ ye a loŋ ko wo le marata depitewolu bee la, the Right Honorable Alhaji KKB Barrow. Keba K Barrow. Woto Kombo South, m be ali kumandi la. Kabiriŋ Farato Jambanjelly, Farato Jambanjelly, Jambur, Sanyang, Tujereng, Tanje, fo ka naa ke Gunjur, Kartong. Ali la candidate fele de. Jumaa le mu ali la candidate ti? Wo le mu KKB ti. The Right Honorable KKB, ali kartoo dii a la. Kombo South, Ala ye kuu le ke ali ye, Ala ye londi tiyo, Ala ye wo le dii ali la. Ala ye moo dii ali la meŋ ye a loŋ ko bii, duniyaa bee ye a buuɲaa, duniyaa bee ye a toomoyi. The Right Honorable KKB Barrow. A ye karandiroo ke duniyaa dulaa bee to. A taamata duniyaa dulaa bee to. A ye loŋo ke duniyaa dulaa bee to. A be pareeriŋ ka Kombo bondi. A be pareeriŋ ka Kombo, ka make sure Kombonkoolu ye right soto. Kombonkoolu, Kombo Southunkoolu, ali ali la kartoo dii the Right Honorable KKB Barrow. Moo kana ali neenee, ali kana soŋ kartoo ye ɲaami, ali kana soŋ kartoo ye jakasi jakasi. Ali kartoo dii moo la, meŋ ye a loŋ ko moo kiliŋo, meŋ ye a loŋ ko m be jikiriŋ ko wo le be win na, a la winoo ye koyi, a ye feri, wo le mu jumaa ti? KKB Barrow, Honorable Keba K Barrow, ali ali la kartoo sika, Ala dii ali la. UDP la boxoo, a ka wo le use, aniŋ UDP la bulu dunjuloo, wo le mu a la symbole ti. Brikama. Bamba Tulumbali. Brikama South. Bamba Tulumbali. Alhaji Dabo. Alhaji S Dabo, moo bee ye a loŋ jumaa le mu Alhaji S Dabo ti. Moo bee ye a loŋ jumaa le mu Alhaji S Dabo ti. Alhaji S Dabo. Moo bee ye a loŋ jumaa le mu Alhaji S Dabo ti. Julius Malema. The Gambian Julius Malema. The Gambian Julius Malema, meŋ ye a loŋ ko bii, Gambia bee ye a loŋ, Gambia bee ye a too loŋ, Gambia bee ye a londoo loŋ, Gambia bee ye a la faamoo loŋ, Gambia bee ye a la kuluwo loŋ, Gambia bee ye a loŋ a lafita bankoo la ɲaameŋ. Gambia bee ye a loŋ ko Gambia be a sondomoo le kono. A londoo be a bulu, a faamoo be a bulu, hamoo be a la, ka Gambia bondi. Birikamankoolu, Ala ye kuu le ke ali ye. Bari wo le ye a tinna de, presidential, ali ye a make sure le, ali ye Alhaji S Dabo kaŋo selendi santo. Anduŋ n jikita ko Alhaji S Dabo kaŋo, ali be a selendi la santo le this time fanaŋ. Because n ŋa a loŋ ne ko, ɲiŋ semboo, a ye semboo meŋ soto saayiŋ, wo le faŋo warata during presidential. I believe that 100%. Because APRC faŋo laata a kaŋ ne, ka a je ko Alhaji S Dabo, m be ite le sembentuyaa la jaŋ, m be kartoo fayi ite le ye jaŋ, ite le moo ti meŋ ye a loŋ ko laata ko ite le be ntolu ke la kiliŋo ti, ite le be ɲiŋ Birikamankoolu ke la baa kiliŋ faa kiliŋo ti. Hey, niŋ m bota jee m bi taa muntoo? M bi taa Brikama North. Lamin J Sanneh. Brikama Lansaaroo le. Bari Brikama fondinkewolu bee ye a loŋ jumaa le mu Lamin Sanneh ti. Bari m maŋ a miira Brikama fondinkewolu, ali be soŋ na ka Lamin J Sanneh ka a faliŋ aniŋ jumaa la. Moo meŋ ye a loŋ ko niŋ a moyi, i ko fuka jaayi waafilaa le. Fuka jaayi waafilaa. Woto saayiŋ a maŋ jaraŋ ka taa karaŋ moo to. Niŋ a tara palaasoo meŋ be ko dipiteyaa, m be a dii la jumaa la, fuka jaayi waafilaa, m maŋ juti fuka jaayi waafilaa la de. Woto a maŋ jara saayiŋ ka kodoo joo karaŋ moo to, m bee ye taa ke fuka jaayi waafilaa ti, ɲiŋ palaasoo siita m bee ye taa taa. Bari Birikamankoolu, fo ali be soŋ na le baŋ, Birikama la londoo be daameŋ, Birikama diŋolu la karaŋo be daameŋ to, Birikama diŋolu la fahaamoo be daameŋ to, ali be soŋ na le ka Birikama bondi Birikama Lansaaroo buloo kono, ka Birikama bondi moo buloo kono, meŋ ye a loŋ ko a la fahaamoo koyita duniyaa bee ma, a siita a ye a fo ali ye ate mu jumaa le ti, a ye meŋ loŋ moo bee ye a loŋ, Birikama diŋolu ɲoomayoo be a niŋ i teema. Birikamankoolu, ali ye soŋ kabiriŋ Brikama diaspora, fo Brikama faŋo kono. Ali be soŋ na le ka Lamin J Dabo, Lamin J Sane, ali ye wo faliŋ. Maŋ a miira wo be ke la. Ka Lamin Sane faliŋ jumaa la? N maŋ n siŋo laa ɲoo kaŋ foloo. No, maŋ a miira wo be ke la. Ka Lamin J Sane faliŋ jumaa la? Moo meŋ ye a loŋ ko a buka a too faŋo spell noo. Moo meŋ buka a too faŋo safee noo. Brikama be soŋ na, Brikama naa la, Brikama ye a be temboo meŋ kono, ka Brikama dii wo la. Bii n be tooroo kono bii, n na moo meŋ ye a loŋ ko Sirifo Sonko, n faŋo toomaa. Bii n be wo la bataa kono, n na soŋ ka Brikama dii jumaa la, Fukajaay Waafilaa? Meŋ buka a too faŋo safee noo. Bari n siŋo wulundi waayi. Fo muŋ ne be ke? Kombo East. Sow Pullo, n jaaraama. No weldi, no sukaaɓe. Sow Pullo, Pullo Jeeri. Wo le ye a tinna ko n laata UDP la. The party is so diverse. Sow Pullo, Aliou Sow. Kombo East bee kambenta, i ko kartoo i be a dii la ate le la. I ko a maŋ jara ɲoo saba faŋo la. Wo le ye a tinna nte diyaamu la jee baake. A ye a dookuu le janniŋ bii be sii la. A londoo be a bulu, a fahaamoo be a bulu, a ŋaniyoo be a la, kabiriŋ a maŋ palaasoo ɲiniŋ. Kombo East se go, munaŋ, wala na maŋ taa jamfa la Kombo East la kuwo to. Kaatu a koyita n ma le ko Kombo East is already taken. Kombo East is complete, is already a deal. Sow Pullo Jeeri, Aliou Sow. Kombo East nkoolu ke, miŋ ne be niŋ i la palaasoo teema, Ala la maakoyiroo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, insha Allah, niŋ Ala ye niyo siyaa n ma, meŋ be niŋ i la palaasoo teema. Kombo East. Meŋ be niŋ i la palaasoo teema, n laata ko Ala la, insha Allah, wo le mu ɲiŋ ti kartoo ye fayi. Sow Pullo Jeeri, n jaaraama. N jaaraama. Moƴƴi. Sow Pullo Jeeri. Kombo East nkoolu ko ite le mu, Kombo East bee le kambenta. N taata Kombo East la, n na lamoyi alifaalu la, n na lamoyi kantiyolu la, n na lamoyi suutiyolu la, n na lamoyi dindiŋolu la, n na lamoyi fondinkewolu la. I ko i la kartoo i be a dii la Sow Pullo Jeeri le la. Anduŋ nte laata ko i be a dii la le, insha Allah. I ye jikoo soto i ye de. Anduŋ i be kartoo dii la i la, i be gaɲe la, bi iznillah, Kombo East be a dii la i la. N laata wo la, kaatu i mu meŋ ti, i ye meŋ dookuu Kombo East nkoolu ye. Kombo East nkoolu te i jamfaa la. I te i niŋ moo faliŋ na. I te i niŋ moo faliŋ na. Greetings to you, Keba Sabally Helsinki. N be kontoŋ na. Fo ɲiŋ APRC independent ɲiŋ meŋ be, ali bee gaɲendi. Yaya Jammeh la APRC independent, ali bee gaɲendi, Foɲinkoolu. Ali kana soŋ ali la wo député meŋ i kafuta brown envelope député ma, ali kana soŋ i ye gaɲe. Kabiriŋ n si a fo Sinkulu Ɲaasi le mu baŋ, fo Kadi Kamara le mu baŋ. Ali kana soŋ moo ye gaɲe i kono. Ali bee bayi, ali ye a tandi le ko atolu maŋ ke joŋo ti. Ali kartoo dii ali la independent la. Foɲi, ali kartoo dii Yaya Jammeh la independent la, ali kartoo dii i la. They are the right candidate for Foɲi as we are speaking. Foɲi jaaroolu, ali kartoo sika, ali ye a dii Alhaji Bondi la. Ali kartoo dii Bondi la. Alhaji Bondi meeta ka Foɲi jaaroolu ɲini. A ye hamoo soto Foɲi jaaroolu ye. Londoo be a bulu, fahaamoo be a bulu, kewo be ɲiiɲaariŋ. Ali kartoo dii Alhaji Bondi la, Foɲi jaaroolu nkoolu. Kallaaji, n be atolu la le, Sinteete. N ka diyaamu atolu la, jaaroolu nkoolu. Ali kartoo dii Bondi la. A la time le mu, it's his time. Ali kartoo dii a la. A ye ke ali la kandi, ali kana soŋ NPP ye turoo loo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Partiyo meŋ maŋ kulliyoo faŋo ke noo, n be soŋ na ɲaadi le wo ye loo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? No touch, no tucu tucu. Kiang West, no buku buku, no culum culum. Kiang West is already a deal. Honorable Lamin Ceesay is already a right candidate. Ka bo bii la n be a fo la ko Honorable Lamin Ceesay, you are already an honorable, inshallah. Niŋ a bota Ala bala, you are already an honorable. Niŋ a bota Ala bala, nobody can change that. Because Kiankoolu mu foroolu le ti. Kiang West is untouchable. A koyita n ma ko i la karte kesoo i be a dii la meŋ na, wo koyita le. Wo le mu the youngest MP, the youngest MP, Mohamed Lamin Ceesay. Fondinkewo meŋ ye a loŋ ko a ye development studies le ke. A be palee la ka kiyaŋ dookuu, ka kiyaŋ bee ke baa kiliŋ faa kiliŋo ti. Ka Kiyaŋ West taa, ka reform, proper reform. A be sika la, a be pareeriŋ, a ŋaniyoo be a la. Already the plan is with him. A ye wo le karaŋ. Niŋ i maŋ a loŋ, a ye wo le karaŋ. Ko a ye development ne karaŋ. A ye development ne karaŋ. The Right Honorable, a ye development le karaŋ. Yiriwaa la bundaa, a ye wo le karaŋ, wo le faamoo be a bulu. Bari janniŋ a ka ke député ti, a ye a dookuu Kiyaŋ West le de. The Right Honorable Mohamed Lamin, janniŋ a ka ke député ti, a ye a dookuu Kiyaŋ West le de. Bari Kiyaŋ West nkoolu fanaŋ bee ye wo loŋ ne. Kiyaŋ West nkoolu bee ye wo loŋ ne. Kiyaŋ West nkoolu bee ye wo loŋ ne ko Mohamed Lamin a ye meŋ ke Kiyaŋ West janniŋ a be députéyaa ɲini la. Kiyaŋ Central, Bakar Kamara. Kiyaŋ Central, Bakar Kamara, nte le naata a Kabada, nte naata jee. A ye meŋ ke Kabada nkoolu ye, moo bee ye wo je le. A ye meŋ ke Kiyaŋ Central nkoolu ye, moo bee ye a je le. A ye meŋ dookuu, a maŋ ke ruling MP ti, a maŋ ke, nko. Hey, Kiyaŋ West, nte ye a loŋ ne ko Kiyaŋ West te soŋ na ka jumaa Faaba Saaɲaŋ. Moo meŋ be siiriŋ komboo kono jaŋ. Moo meŋ be miira Kiyaŋ West la, moo meŋ ye a loŋ ko faŋ, a maŋ buŋ faŋo loo Kiyaŋ West faŋo to. Buŋ te a bulu jee. Moo meŋ ye a loŋ ko niŋ a taata Kiyaŋ West, a ka taa i la hoteloo to. Kiyaŋ Central nkoolu le be soŋ na ka karitewo dii Faaba Saaɲaŋ na, fasoŋo le ke. Ali ali la karitewo dii, ali kana ali la karitewo taa, ali ye a tiɲaa. Ali ali la karitewo dii Honorable Bakar Kamara, Kiyaŋ Central. Bari n jikita ko, inshallah, wo be ke la. Kiyaŋ East, ali ali la karitewo sika, ali ye a dii jumaa la? Yaya Gassama. Kiyaŋ East. Kiyaŋ East, Kayafunkoolu, n ka diyaamu alitolu le, Kiyaŋkoolu. Jee Ɲeerinkoolu, n ka diyaamu alitolu le, ali ali la karitewo dii Yaya Gassama la. Ali ali la karitewo dii Yaya Gassama la, is the right candidate. Anduŋ n jikita ko ali be karitewo dii la ate le la. Jarankoolu, ali la candidat ali faŋolu ye a loŋ ne. N na sukuulaalaa baa, a ye diinoo faasaa, a ye hamoo soto ali ye. Moo le meŋ ye a loŋ ko Kajali. Ali ali la karitewo dii Kajali la. Ali ali la karitewo sika, ali ye a dii Kajali la. Ali ali la karitewo sika, ali ye a dii Sainey Touray la. Kiyaŋ Central nkoolu, ali ali la karitewo sika, ali ye a dii UDP la candidateolu la. Nko, ɲiŋ meŋ be siiriŋ jee, a ye mina kaari ye. Kiyaŋ Central, n ka diyaamu alitolu le. Ɲiŋ meŋ be siiriŋ jee, Kiyaŋ Central, a ye mina kaari ye. Niŋ a maŋ ke ka ali la siiraŋo sika ka a waafi, janfantuŋ députéo. Fo ali fanaŋ be soŋ na ka janfantuŋyaa, moo meŋ ye a loŋ ko janfantuŋo ka wo sembentuŋyaa. Janfantuŋo, ali be soŋ na le baŋ ka wo sembentuŋyaa baŋ, Kiyaŋ Central? A maŋ tara, niŋ i ye a je, a ye GDC jamfaa, a maŋ a jamfaa feŋ kamma fo palaasoo. Ali be soŋ na le baŋ ka moolu taa ka i sembentuŋyaa ka bankoo jamfaa, ka i la patiyo jamfaa? Ali be soŋ na wo la le baŋ, Kiyaŋ Central nkoolu? Jarra Central. Ɲaamina. Ɲaamina nkoolu. Ɲaamina East, Ɲaamina West, Ɲaamina Dankunku. Ali la candidateoo ali ye a loŋ ne. Ali la candidateoo ali ye a loŋ ne, ali karitewo kisoo sika ali ye a dii a la. Honorable Saidy Khan Dankunku, ali karitewo sika ali ye a dii a la. Saidy Khan, ali karitewo sika ali ye a dii Saidy Khan na, Dankunkunkoolu. Ali faŋo diŋo le mu. Dankunku bee niŋ a kafuta ɲoo ma, ali karitewo sika ali ye a dii Saidy Khan na. Dankunku dammaa koti, wo faŋo Saidy Khan kaɲandi. Dankunku saatewo faŋo, ali ye karitewo sika, ali bee kafuta ɲoo ma, ali ye baadiŋyaa je. Ali baadiŋyaa je, ali ye karitewo sika, ali ye a dii Honorable Saidy Khan na. Wo dammaa faŋo, wo dammaa ye a gaɲandi. Ɲaamina West. Moo maŋ ɲaŋ na a fo la alitolu ye de. Brown Sow. Meŋ buka diyaamu député buŋ kono, Brown Sow. Yaa. Hani de, m maŋ a miira, no. M maŋ a miira. Ɲaamina West. Brown Sow. No, no, no. Brown Sow. Ɲaamina West, Brown Sow, puru ka karitewo dii wo la. Fasoŋo le keta. Ɲaamina West, fo atelu maŋ Brown Sow samba. N ko, kuwo doo be jee, m maŋ lafi ka wo faŋo fo de. M maŋ lafi ka wo bee fo de. Bari atolu ye a loŋ ne n ka meŋ fo. Ɲaamina West. Young man, député dindiŋ. Basiru. Ali ali la karitewo sika ali ye a dii Basiru la. Basiru Ceesay. Ali ali la karitewo sika ali ye a dii Basiru la. Dindiŋ mereŋ. A ye kansilooyaa ke ali ye, a ye kuu noo ali ye. Sokana ali ye dipiteyaa palaasoo dii a la. Ɲaamina West, ali kata wo dii, n ko, n ka meŋ fo diaspora, n ŋa a loŋ ne ali ye meŋ noo. Diasporankoolu, maybe alitolu le be lamoyi la janniŋ suukalonkoolu ka lamoyi. Ali ali la moolu call, i ye kartoo dii UDP la dipitewo la. You have the influence. Ali ye a semboo soto le. Ali ye a semboo dii, ali ye a darajoo dii a la le. Ali ali la moolu kumandi. Kabu bii la saama niŋ sinindiŋ, ali ali la moolu kumandi. Ali ye i yaamari i ye kartoo dii UDP la kandidoolu la. Wo to maaɲaŋ ali wo bula m bulu. We will be there to guide our votes. M be tara la jee le ka n na kartewolu kantaŋ. Janjanbureh, ali kartewo dii Jarra Fayinke la. Musoo le meŋ ye a loŋ ko hamoo be a la. Janjanbureh, ali kartewo dii Jarra Fayinke la. Ali n kana kuu jiibee, ali n na ɲoo jiibee, ali n na pati diiɲeyaa jiibee, ali n na kartewo dii Jarra Fayinke la, Janjanburenkoolu. Niŋ UDP meŋ bee be Janjanbureh kono, i bee wakkilita i ye kartewo dii Jarra la, a koyita m ma, inshallah, Jarra Fayinke be gaɲe la. Ali ali la kartewo sika, ali ye a dii Jarra Fayinke la. Janjanburenkoolu, n ka ali daani Ala ye, ali ali la kartewo sika, ali ye a dii Jarra Fayinke la, a daa ye tara musoolu kono, mennu ye musoolu faasaa la dipite buŋ kono. Fuladu, ali kartewo sika, ali ye a dii Malam Fati la, Brikama Bankoolu. Fuladunkoolu, ali ali la kartewo sika, ali ye a dii Malam Fati la, Brikama Bankoolu. Niŋ ali ye kartewo sika, ali ye a dii Malam Fati la, moo le meŋ ye a loŋ ko a be ali ɲaa fita la le, wo koyita m ma le 100%. Bansankoolu, Fuladu, ali ali la kartewo sika, ali ye a dii Numukunda Kaɲi. M baa Kaɲi, n ŋa a loŋ ne a ye kata kuwo meŋ ke Fuladunkoolu. Woto Bansankoolu, n ka diyaamu alitolu le ye. Soloolo Sukurukunda, ali ali la kartewo sika, ali ye a dii m baa Kaɲi la. Numu community known as Numukunda Kaɲi, ali ali la kartewo la, UDP le ye a londi. Jimarankoolu, ali ali la kartewo sika. Jimarankoolu, ali ali la kartewo sika, ali ye a dii jumaa la, ali ye a dii Alhaji Sow la, GDC la kandido Alhaji Sow. Jimarankoolu, ali ali la kartewo sika, ali ye a dii Alhaji Sow la, GDC la kandido, ali ye a sika, ali ye a dii a la. Is the right candidate for Jimara. Basenkoolu, my own honorable. But inshallah, a koyita m ma ko Haji Suwane, a ye meŋ ke Basse kono, a ye meŋ ke Basse musoolu ye, a ye meŋ ke Basse fondinkewolu ye, Haji Suwane ye meŋ dookuu Basse kono, a koyita m ma ko Haji Suwane be gaɲe la Basse le. Inshallah, niŋ a bota Ala bala. Haji Suwane ye a dookuu le janniŋ bii ka sii, a ye a dookuu le janniŋ palaasoo ɲinoo be sii la. A maŋ ke opportunity ti. A maŋ ke diplomatic passport saaka moolu ti. Haji Suwane deserve to be at the National Assembly. A ye adamadiŋyaa ɲantoo le faasaa. A ye Gambia le faasaa. A ye fondinkewolu le faasaa. A ye businessoo la bundaa le faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ, especially in the Basse constituency. Woto Sabinkoolu, Bassenkoolu, Sabinkoolu, Baninkonkoolu, n ka diyaamu alitolu le ye, ali la differences bula, ali kartewo sika, ali ye a dii the right honorable la, meŋ mu Haji Suwane ti, ali kana kartewo dii NPP la kandido la, meŋ mu Seku ti. Ali kana a dii a la, sunkaɲoo le. Sunkaɲoo, ali kana a dii a la. Tumannankoolu. Tumanna. Haa, Tumanna de. Kabiriŋ Danfa kunda fo ka naa ke Kora kundankoolu. A koyita m ma ko Tumannankoolu, ali te soŋ na Amadu Mandiŋ Mansa, a ka wo jii Tumanna bankoo kaŋ. Ali la kartewo, ali be a dii la the right honorable Foday Drammeh la le. Dindiŋo fele, a kuluuta. Dindiŋo fele, a ye londoo soto, a ye a la university le baŋ a maŋ mee. Londoo be a bulu, fahamoo be a bulu, a ye Gambia loŋ, a ye dindiŋolu loŋ, a loota dindiŋolu le, a loota Gambia ye, a kaŋo niŋ a diyaamuta doroŋ, Gambiyankoolu bee ka a loŋ ko, yes, Honorable Foday Drammeh diyaamuta. Are you not proud of that? Dindiŋo meŋ fele, a ye londoo soto, londoo be a bulu, fahamoo be a bulu. Are you not proud of that? Honorable Foday Drammeh, a young man with knowledge, a young man with vision, a young man meŋ ye a loŋ ko a ye hamoo soto ka Tumanna dookuu. Woto Danfa kundankoolu, n ka diyaamu alitolu le ye, Kora kundankoolu, Tamba Sansankoolu. N ka diyaamu alitolu le ye, Tumannankoolu, ali ali la kartewo dii the right honorable la. Kantora n ka naa le. Kantora, the right honorable Mohamed Fatty. Niŋ i ye a moyi, some people will say a disabled who cannot do it, but that's not Mohamed. Ala ye bulu kiliŋ ne dii a la, but moo fele meŋ ye a loŋ ko with that one hand, a ka a safee, a ye seneyaa, A ka a fo a ye seneyaa, a ka masiŋo dookuu, niŋ a ye computer dookuu ɲaa le, i ka a miira ɲiŋ, Ala le ye a so, Ala le ye londoo dii a la, Ala le ye wisdom dii a la. Woto the candidate meŋ ye a loŋ ko bii, kantooroo be ɲaŋ na ke la kiliŋo ti, i ye kartoo faa a ye, wo le mu Mohamed Fatty ti. Is the right candidate for Kantora. Mohamed, moo le meŋ ye a loŋ ko a sacrifice ta ka ɲiŋ bankoo taa ka a bondi. WhatsApp group foloo meŋ ye a loŋ ko bii, pour ka Gambia taa, ka Gambia bondi, ka keloo ke, a ye meŋ ye a loŋ ne Youth Action Group, Mohamed Fatty wo le ye a loo jaŋ. Gambiyankoolu, ali kana ɲina. Kantoronkoolu, ali kana ɲina. Ali diŋo Mohamed Fatty, a ye meŋ ke, taarikoo le ye a safee. A too be kitaabu baa kono, kitaaboo meŋ ye a loŋ ko a te tuutuu la jee. A wo le loota Kantora, ka Kantora ɲini. Ali karte kesoo dii Kantora diŋo la. Ali karte kesoo dii Kantora lansaaroo la, meŋ mu Mohamed Fatty ti. Ali ali la kartoo sika, ali ye a dii a la, Kantorankoolu. Niŋ ali ye kartoo dii, n ŋa a fo wulenteyo la, jalanteyo. Jalanteyo, ali be kartoo dii la wo le la. Jalanteyo. Bile Tunkara. Moo meŋ ye a loŋ ko a naa diyaamuta, a ne go Banjul, hey. Wo Nigerianoo, wo jalanteyo, ali be feŋo dii la wo le la. Ali be kartoo dii la wo le la, jalanteyo. No, m maŋ a miira, no, it's not possible. I don't think it's going to be like that. Woto Kantorankoolu, the right candidate, a ɲanta kartoo fayi la meŋ, wo le mu Mohamed Fatty ti. Sandunkoolu, Sandun ka diyaamu atolu le. Ali la karte kesoo, ali ɲanta ka a dii jumaa le la, Sandunkoolu? Wo le mu Honorable Mohamed Mahanera. A maŋ jara nte ye a fo atolu ye jumaa le mu Mahanera ti. A maŋ jara pour nte ye a fo Gambiyankoolu ye jumaa le mu Mahanera ti. Mohamed Mahanera, moo fele meŋ ye a loŋ ko a kuluuta, moo fele meŋ ye a loŋ ko a fahaamuta, moo fele meŋ ye a loŋ ko a ye balafaa soto, a ye booholoo meŋ dookuu Sandun kono, nte te a fo la noo, Sandunkoolu, ali a fo. A ye jiikuwo meŋ bondi Sandunkoolu la, ɲiŋ sanji 5 tambi la, Sandunkoolu, ali a fo. A ye baluwo meŋ samba Sandunkoolu kaŋ, Sandunkoolu, ali a fo, nte te a fo la noo. But nte ye a miira Sandunkoolu, n ŋa a miira this time atolu le fanaŋ ɲanta ka Mohamed Mahanera joo. Palaasi foloo a faŋo le ye a ɲini, a niŋ atolu le kafuta a ye a ɲini. But this time nte ye a miira atolu le ɲanta ka a sika, ali la karte kesoo, ali ye a kafu ɲoo ma, ali ye kartoo dii Mohamed Mahanera la. Sanduu la dookuwo, a ye wo le faŋo tambindi ka taa House to. Ka taa House to. Mohamed Mahanera, i ye a moyi daa wo daa, Sandu jiyo maŋ soto ɲoŋ doroŋ, Mohamed Mahanera si a make sure a ye a announce, a si a make sure a ye feŋo ɲini, a ye a bula a faŋo la motoo kono. A buka moo kii de, a faŋo la motoo, a ka bagaasoo bulandi wo le kono, a ye futa, a ye taa, a ye a dookuu, a ye a make sure a ye dookuu a faŋo ɲaa la, wo moolu ye jiyo soto, wo tumoo la Mohamed Mahanera ka naa sii, a ye naa sii, a ye naa diyaamu House kono. Woto Sandunkoolu, moo maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ fo atolu ye. Wo moo meŋ be diyaamu kaŋ, wo moo kuntiɲaariŋo, wo sunkaɲoo, wo moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ Ala loŋ, keebaa naafikoo, Musa Darame, fo alitolu be wo lamoyi la le baŋ? Keebaa naafikoo, keebaa haasidoo, keebaa meŋ ye a loŋ ko a be Gambia kunaami kaŋ, a be Gambia kenoo bee sika, a be a waafi kaŋ Indianoolu ma. N ko, fo ali be soŋ na le baŋ ka wo kumoo moyi, keebaa jaahiloo la kumoo, Sandunkoolu, ali be soŋ na ka wo lamoyi baŋ? Ali la kartoo dii Honorable Mohamed Mahanera, the right candidate, the right honorable meŋ ye a loŋ ko is there for the Gambian people. Wulli. Wulli, ali la candidate, ali maŋ a faale, musoo fele, musoo keemaa, musoo meŋ ye a loŋ ko a ye kewolu sii, a ye hamoo soto. Niŋ i ye a moyi Mai Amadou Fatty bii, Gambia kono bii, wo lemu Tida Bobo Kijera lemu. Niŋ Tida Bobo Kijera ne GMC a faata daki. Tida Bobo Kijera wo le ye wura Mai Amadou Fatty kooma, Mai Amadou Fatty buka haaɲi. A ye a baloo bee ke security, a maŋ laa coalition security faŋo la de. Ate Mai Amadou Fatty a security bondi all the way from Senegal pour a ye naa noo jaŋ ka politikoo ke. Tida Bobo Kijera wo le ye risque bee taa ka make sure ko GMC fanaŋ daa ye tara nuŋ coalition kono. Musoo fele, musoo meŋ ye a loŋ ko a ye kewolu sii. Musoo fele, musoo meŋ ye a loŋ ko hamoo be a la pour ɲiŋ bankoo ye dookuu. Musoo fele, musoo meŋ ye a loŋ ko musoolu la kuwo hamoo be a la waati wo waati. Woto Wullinkoolu, ali kartoo sika, ali ye a dii Tida Bobo Kijera la. Ali la kartoo sika, ali ye a dii Tida Bobo Kijera la. Saamenkoolu, Alhaji Dabo. Moo fele meŋ ye a loŋ ko londoo be a bulu. A be deeriŋ doroŋ, a buka diyaamu. Niŋ a maŋ ke a la dookuwo doroŋ, a la dookuwo la. Honorable, saluto. A buka diyaamu. Haa, a buka diyaamu. Saamenkoolu la dipitoo, a buka diyaamu. Ali kartoo sika, ali ye a dii a la. Ɲaaninkoolu, ali kartoo sika, ali ye a dii Honorable Silla la. Kuntawurinkoolu. Ali kana soŋ i ye ali neenee, ɲaaninkoolu, ali a dii Honorable Silla la. Saalunkoolu, ali ali la katoo sika, ali ye a dii jumaa la, wo le mu, ali ye a dii jumaa la, wo le mu Honorable Alimatu Sow. Honorable Alimatu Sow, ali ali la katoo sika, ali ye a dii a la. UDP. A woman meŋ, musoo meŋ i ye a loŋ ko, a ye hamoo soto karaŋo la karoo la, a ye hamoo soto ka musoolu faasaa, Honorable Alimatu Sow, ali la katoo sika, ali ye a dii a la. Ɲaanijankoolu, ali ali la katoo sika, ali ye a dii UDP candidateoo la. Ɲaanijankoolu, ali ye a loŋ, Njawonkoolu, ali ye a loŋ Alhaji Ousainou Darboe ye meŋ ke ali ye. Ali Alhaji Ousainou joo. Niŋ ñu tara ñu delloo njukkal Saba Sanjali. Aja Rohey Malick Lowe, musoo le mu, musoo lu mun lépp. A ye musoo dii ali la, Saba Sanjalinkoolu, ali katoo sika, ali ye a dii a la, Maimuna. Ali katoo sika, ali ye a dii Maimuna la. Musoo fele, a ye hamoo soto. Saba Sanjalinkoolu, ali katoo sika, ali ye a dii a la, a ye Saba Sanjali bondi. Iliyasankoolu, ali katoo sika, ali ye a dii Honorable Dembo Kamara la. A ye bankoo ɲini kabiriŋ Jawara tumoo. Ala ye a harijee a la, Adama Barrow la sanji 5 foloo, Ala ye a harijee wo la. Bari a ye meŋ ke, moo bee ye a loŋ ne, ali katoo sika, ali ye a dii Honorable Dembo Kamara la. Iliyasa constituency nkoolu, n ka ali fo, Nokunda, Farafenni, Nokunda, Iliyasa, Yalal, Bureya. Ali katoo sika, ali ye a dii Honorable Bakar Kamara la. Honorable Dembo Kamara. Badibou la no-go area, Central Badibou, the Right Honorable, the Youth President, Honorable Suleiman Sawo, ali katoo sika, ali ye a dii a la. Honorable Suleiman Sawo, Central Badibou, ali katoo sika, ali ye a dii Honorable Suleiman Sawo la. Central Badibou nkoolu. Fondinkeo fele meŋ ye a loŋ ko a ye wura ka Central Badibou dookuu. Fo labaŋo a ye baŋ faŋo, a buka sabati Kombo kono jaŋ, a ye gaadinoo soto Central Badibou kono. A ye gaadinoo soto, gaadinoo meŋ ye a loŋ ko gaadini ɲontaŋo le mu. Aniŋ Central Badibou nkoolu be dookuu ke kaŋ ɲoo kaŋ. A ye Central Badibou dulaa bee ke lampoo ti. A ye Central Badibou dulaa bee ke boholoo ti. Central Badibou nkoolu suuloo meŋ wo meŋ naa ka make sure le ko fo a be bo la a la jufoolu kono maŋ, bari Central Badibou nkoolu be wo soto la le. Wo to Njaba Kundankoolu, ali ka miŋ ne batu. Minta Kunda, ali ka miŋ ne batu. Selekeɲe, ali ka miŋ ne batu. Manoŋ Kunda, ali ka miŋ ne batu. Dobo, ali ka miŋ ne batu. Nawulere, ali ka miŋ ne batu. Kerepaata, ali ka miŋ ne batu. Ali la dipiteo, meŋ ye a loŋ ko a ye a bee ke ali ye. A ye lopitaanoo dii ali la, a ye marisoo dii ali la, a ye boholoo dii ali la, a ye pampoo dii ali la, a ye lampoo dii ali la. Ali lafita a ye miŋ ne dii ali la kotenke, ali lafita meŋ na, ali la katoo feŋ a be a dii la ali la le. Lower Badibou, Honorable Kemo Gassama. Honorable Kemo Gassama. A ye moolu maakoyi wondi bankoo le kaŋ Sokaa faŋo yaa. Talindiŋ karammoo meŋ be jee, itolu le ye a initiate, fo bii a keta karammoo ti bii. Wo the same Kemo Gassama, a bota Lower Badibou le, a ye Lower Badibou bee ke boholoo ti. Especially Lower Badibou North. A ye a bee ke boholoo ti. Jii kuwo be dawtendiŋ, moolu ka faloo taa, i ka jiyo saba, Honorable Kemo Gassama le ye boholoo sii i ye. Bii, i ka i miŋ bohol jiyo la, Honorable Kemo Gassama le ye a ke. A ye hamoo soto ka Lower Badibou bee ke baa kiliŋ faa kiliŋo ti. Bari Lower Badibou nkoolu, fo ali be soŋ na la baŋ Alhaji Jawara? Alhaji Jawara meŋ ye a loŋ ko. I'm just asking this question, please. Alhaji Jawara, Lower Badibou nkoolu, ali be soŋ na la baŋ? Ali be soŋ na la baŋ ka Alhaji Jawara taa? Lower Badibou, n ka atolu le ɲininkaa. Ali be soŋ na la baŋ ka Alhaji Jawara taa ka semboo dii wo la, ka wo murundi dipitee buŋ kono? No, I don't believe that. N maŋ laa wo la. Lower Badibou nkoolu, ali kana karteo dii Alhaji Jawara la. Ali karteo dii Right Honorable Kemo Gassama. Ali karteo dii wo la Lower Badibou. N jikita le ko Lower Badibou nkoolu be karteo dii la wo la. N jikita ko Lower Badibou be karteo dii la Honorable Kemo la. I te soŋ na meŋ ka feɲoo muta, jalambatulaa, feɲoo le be a bulu, feɲoo. Aniŋ wo le ka yaayi. Feɲoo. Fo saaji feɲoo le mu baŋ, fo baa feɲoo le mu baŋ, fo wulu feɲoo le mu baŋ, n maŋ a loŋ. Feɲoo aniŋ wo le ka yaayi. Koni jalambatulaa dipiteolu, Gambia, maŋ ali be soŋ na wo le muta dipitee buŋ kono. Jalambatulaalu. Nafa wuleŋ dunnaalu. Feɲe, I mean, meŋ niŋ hadamadiŋ feɲe taamalaalu. Doko mutalaalu. Fo ali be soŋ na wo le muta dipitee buŋ kono? Jokadu Modu Mar a be jee. Modu Mar, a former governor, a former deputy governor, meŋ ye a loŋ ko bii niŋ UDP ko a ye report safee, all the regions, A la reportoo le ka ke the number one report ti. Jookaadinkoolu, Ala ye moo dii ali la. Ali faŋo diŋo. Muɲa Jeni ali faŋo diŋo. Dar Salam ali faŋo diŋo. Tambana ali faŋo diŋo. Je, ali faŋo diŋo. Kuntayaa ali faŋo diŋo. Moodu Maar. A ye kumandeeyaa ke. A la kumandeeyaa bee a ko Jookaaduu la barakoo. UDP ye a taa as administrative secretary, North Bank Region. A la reportoo is the best report so far. A la reportoo niŋ a ye a samba naŋ, noo sotaata buka soto jee. Londoo be a bulu, fahamoo be a bulu, hani ŋaniyoo be a la. Woto Jookaadinkoolu, ali faŋo diŋo, Muɲa Jee. Doo leen ko jox seen karta. Jox leen seen karta Alhaji Modou Maar. Moom mooy seen député bi. Moom mooy nit boo xam ne dina taxaw si néegi député bi pour wax seen soxla bi. Kon sànni leen ko, jox leen ko karta. Honorable Alhaji Modou Maar. Mag boo xam ne dafa am lépp. Masha Allah. Upper Niumi. Upper Niumi. Seen doom la de. Modou Dabo. Modou Diba. Seen doom la, Modou Diba. Upper Niumi seen doom la, ma ne waa Pakau seen doom la, waa Fass Thiaw seen doom laa wax nii. Ali diŋo. Modou Diba. Ali diŋo le, Upper Niuminkoolu, Bakalaarinkoolu, ali diŋo le mu. Tubaakolonkoolu, Jufurenkoolu, Lamenkoolu, Alijamudunkoolu, ali diŋo. Ali kartoo sika, ali ye a dii a la. Sikankoolu, m be a gaajaama atolu le, Pakau, Jurunkunkoolu, Killenkoolu, m be atolu le la. Jox leen ko karta, seen doom la. Seen doom la, yéen a ko jur. Jox leen ko karta, mu dem si néegi député pour xeex yéen. Moom du jaay seen karta comme kii nii, ale bu ndaw kooku noonu, ku dem jaay seen karta bi yëpp, mu ne moom président lay support. Moom nekkul di support Gambia. Bu leen jox seen karta waaye doomu haram bi. Bu leen jox ko seen karta. Ngeen ñëw Esaw. Esaw seen député yi. Moctar. La ilaha illallah. Moctar. Labbayk. Moctar. Ahlan, kayfa al-hal? Masha Allah. Woto yéen waa Lower Niumi, jox leen seen karta Moctar. Moctar mooy seen député bi. Moctar mooy nit boo xam ne du bugut corruption, bugut njuuj njaaj. Su fekkee ne bugga xaalis la, dem na. Ba mu ne moom Esaw la gis. Mu ne moom Fass la gis. Mu ne moom Berending la gis. Mu ne moom dafa gis, dafa bugg a gis better Lower Niumi. Kon sànni leen seen karta Moctar. Waa Banjul nag, seen ñetti député yi, xam ngeen ne, ali ye a loŋ ne, Banjulunkoolu. Ali ye a loŋ ne, Banjulunkoolu. Ali a make sure this time Banjul, ali ye taarikoo set. Ali kana bankoo dii 419 la. Ali kana bankoo dii moolu la mennu ye a loŋ ko i ka a fo ko m be palaasoo dii la, i ka a miira itolu le taa mu palaasoolu ti. I ka a miira Gambia la palaasoolu mu itolu le taa ti. Kuma kenseŋo i ka wo le fo ali ye. N ko, moo ka loo a ka faniyaa fo ali ye, ali ka a lamoyi. Matar Jeej, dëgg la waaye. Woto waa Banjul, ali la dipitewo ali ye a loŋ. Mee be to karaŋ, bari ali ye a loŋ. Ali kartoo sika ali ye a dii la. Ɲiŋ ne mu kacaa labaŋo ti. M be daŋ na jaŋ ne bii, fo kacaa waati kote, inshallah. Alamaa suutoo kayiroo diyaa la. Yes, Mr. Koma. Yes, n ɲanta loo nuŋ, loo bari bula, but finally, n naata naa bula n na brother le, Honorable Kemo Gassama. We are all backing him. M bee be wo le back kaŋ. Inshallah, by tomorrow we are all going there. Ka make sure the Right Honorable Kemo Gassama, a ye Lower Badibu win, niŋ a bata Ala bala bi iznillah. Woto ali abaraka baake, thank you for until another time. Bari m be ali hakiloo bula la doroŋ, it's very important. Wo le mu Busumbalaŋkoolu la dipitewo, meŋ mu, ali bee ye a kalamuta ɲaameŋ, Busumbala, i la dipitewo meŋ mu Mamadou Sabally ti, i maŋ soŋ pour UDP, i maŋ soŋ a la nomination o ye duŋ under UDP, naata naa ka feeroo ke, ka independent samba naŋ meŋ mu Honorable Mohamed Kante ti, a ɲaa je le bii, aniŋ Baba la commando ye i buloo duŋ ɲoo bulu, i be dookuwo ke kaŋ, ka a je ko, Busumbala la siiraŋo ɲiŋ UDP be a soto la noo ɲaameŋ, niŋ Mohamed Kante ye a soto, a be ko UDP le ye a soto. Woto UDP-nkoolu, m be ali daani la, moo wo moo ye a loŋ ko mu UDP le ti, aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko i ye Gambia bankoo le je, aniŋ i maŋ ke UDP ti. Bari pour ka Gambia bankoo bondi, ali ali la katoo dii Mohamed Kante la, wo le mu independent candidate ti, meŋ ye a loŋ ko a la boxoo mu finmaa be duuma, cream be santo, finmaa be duuma, creamoo be santo. A la boxoo mu wo le ti, a la simboloo ɲiŋ mu NAWEC la transformer, NAWEC la transformer, meŋ ye a loŋ ko a ka tara santo, masiŋo meŋ ka tara NAWEC la santo, a ka tara banta, moo bee ka a je, i ka fiiloo bondi a bala, fiiloo be a bala. NAWEC la transformer, courant transformer ɲiŋ, wo le mu Mohamed Kante la simboloo ti, a faŋo la nataaloo be a bala. A la boxoo mu black be duuma, half aniŋ creamoo be santo, a la boxoo mu wo le ti. Woto m be a tandi la moo bee la, moo wo moo be Busumbala kono jaŋ, i si a loŋ ko Mohamed Kante la boxoo mu wo le ti, m bee si a make sure, n na kartoo sika n na a dii the Right Honorable la, Honorable Mohamed Kante, moo le meŋ ye a loŋ, is a barrister, a ye luwaa le karaŋ, a ye luwaa faham, master degree le be a bulu. Woto ali abaraka baake Busumbalankoolu, n naata doroŋ ka ɲoo hakkiloo bulandi ɲiŋ to. Woto ali abaraka baake, diyaamoo jamfata, diyaamoo siyaata. Niŋ kuma fota meŋ maŋ ɲaŋ na fo la, wo mu ntolu la hakkili dooyaa le ti. Bari niŋ meŋ fota meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta fo la, wo mu Ala la maakoyiroo le ti. Alamaa n na kumoo ɲiŋ duŋ na hadamadiŋolu sondomoo kono. Alamaa Gambia bee ke laa kiliŋ faa kiliŋo ti. Alamaa m bee ɲaa ye kuu kiliŋo je, wo le mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko m bee na kartoo sika n na a fayi UDP la candidate le, Gambia ye bo, Gambia kana bula baa kono, Gambia kana joloŋ kunjumbe koloŋo kono, kunjumbe boloŋo kono, Gambia si muta noo, si tara noo santo, n lafita Gambia futa daameŋ na, a futa noo jee. Woto m be a fo la le ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Saluto.